Aldarınızda şovmen tamada muhan. Mereke kutlu olsun ağaylar, toylar toyulasın. Toy bastadım tağım, toy halkımın bağım. Amandastım mene, tağım. Tarap dursan tağım, konaklar toydun seni. Aman bolsun bere, ülkin şası kerin. Bugün tamada mala doy, muham deygin bala koy. Bağası kımbat dara koy, koşimet şapalak soğa koy. Tamada bala mala doy, toy yesi zala toy. Toy kanada dara koy, bakşırgı kaşa koy. Беспокойся. Беспокойся мен успокой. Бәрекелді ағайын, не деген шапалақ, мына шапалақ ұрып отқандардың үйінде той болсын. Ұрсаңдаршы бесплатно ғой. Шапалақ ұрмай отқан апалардың қыздары қашып кетсін десек. Әзіл ағайын, ең алдымен сәлем сөздің атасы, сәлем сөздің анасы деген. Ассалаумағалейкім. Ассалаумағалейкім, түбі түркі, түлегі жылқы. Атасы алаш, керегесі ағаш. Алтын қасықтай ұл тәрбиелеп, күміс қасықтай қыз тәрбиелеген. Қазандары оттан, ұлдары аттан түспеген. Құлшадай қарулы аталар, құрмадай қадірлі аналар. Жаңғақтай қатты нелер, шәрбеттай тәтті қарындастар. 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні, көкбөрінің ұлы болған, көктегі бір Алланың құлы болған. Осынау әлім елінің беделді ағайындары. Ассалаумағалейкім дедім. Уалейкім ассалам демесеңдер де, ду қол шапалақ ұрып қойсаңдар жетіп жатыр ағай. Ассалаумағалейкім, уағалейкім ассалам. Ассалаумағалейкім, ей, уалейкім ассалам де. Рахмет. Ал ағайын, олай болса бүгінгі думанды мерекеміз басталды. Ортаға таяқ тасталды. Гүркіретіп аспанды бүгін күннің жастары, қосыл батқан бастары жүзге жетсін жастар деп. Ал ағайын, қолғала ортан ашып топ бола. Лажы болса орындарыңыздан тұрып, лажы болса егер орындарыңыздан тұрып, екі жас сыйлап келгендер тұрады ғой. Мұсылманша айтып отырмын ба? Орындарыңыздан тұрып-тұрып, мынау еске қарай жүздеріңізді бұрып тұрып, аямай шапалақ тұрып-тұрып, той жүрәнімен жас шойларымызды той төріне қарсылайық. Бүгінгі кешіміздің аққулары, авторлары Нұржан және де Саятханды той төріне қарсылайық. Группа поддержка, шапалақ айқай болсын! Нұржан, Саятхан, бақыт болыңыздар! Опа! Махаббаттың құдірет күшін әлдилер. Екі жастың табыстырған жүрегін. Жастық жалын асыл арман ақ ниет. Бақыт сыйлап осын үтті гүлдерін. Той үстінде тәтті күндер, тәтті күндер. Масал күндер. Жас шолбайлар шат күліңдер, шат күліңдер. Шат күліңдер. Ән салайық бибелейік, бибелейік. Бибелейік. Шарықтасын шат күндер, шат күндер. Хая, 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 хая. Бірге атанып болашаққа өмірге. Өмірге. Тікті бүгін ордамызға отауын. Қуаныш пен шаттық орнап көмілге. Көмілге. Тойламаққа келді бүгін көп қауым. Той үстінде тәтті күндер, тәтті күндер. Шашу байлар шат күліңдер, шат күліңдер. Шат күліңдер. Ән салайық бибілейік, бибілейік. Бибілейік. Шарықтасын шаттық күндер, шаттық күндер. Хая, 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 хая. Екі жасқа шапалақ бар ма? Болғаны ма? Нұржан үшін қуанып келгендер бар ма? О! Саятхан келінімізге бақ тілеп келгендер бар ма? Молодцы.
Их шас бақыт болсын дейтіндер айқай қайда? Мы желаем счастья вам, счастья в этом мире большом. Рахмет ағайын, сау болыңыздар, орындарыңызға отыруға рұқсат. Мына балдармен келгендер, сіздерден өтініш балдарыңызды алдарыңызға алып отырсаңыздар, орындарыңызға отыруға рұқсат. Ал енді ағайын мына айтады, еркек дейді, еркек аспаннан түскен жоқ, ол әйелдің баласы, әйел көктен шыққан жоқ, ол еркектің анасы деп. Әулетіміздің үлкендері, жас үлкендеріміз болған, осынау әулеттің үлкендері, Зәуреш апамыз, Санжан Теңел апа жезделері, Маңғыт дайысы Зина дайлары, тойымыздың иелері Қайрат, Миршат, Құда құдағиларымыз, Алла Мұрат құдағамыз, Замира құдағы апамыз, келіңіздер. Музыканттар, музыка беріңіздер. Осы әулеттің үлкендері Зәуреш апа. Зәуреш апам қайсы? Келіңіз. Зәуреш апа, Санжан Теңел дейді. Маңғыт дайлары. Зина дайлары. Бар ма? Зина апа, сіз де келіңіз. Дайлар ма? Ассалаумалейкум. Нағашылар, жемістің жақсы болуы ағашынан, жігіттің жақсы болуы ол нағашыдан дейді. Нағашылар қуаныш құтты болсын. Құда құдағиларымыз, Алла Мұрат құдаға, Замира құдағи анамыз. Шығар. Той тойлатқан думандатып таусылмасын. Кәдені ақ тілектерім қазағым ай. Күмбір күмбір той ойлатқан қазағым ай. Жыр тербеген жүректен жыр жазамын ай. Құда құдағилары болған Алла Мұрат құдағы, Замира құдағы апамыз бар ма? Күмбір күмбір күй ойнатқан қазағым ай. Жыр тербеген жүректен жыр жазамын ай. Дүбір дүбір той тойлатқан думандатып таусылмасын. Алла Мұрат құдағы, Замира құдағы, келіңіздер. Кең қалқым ай, қонағына құшақ жайған ақжарқын ай. Ақжарқын ай, өмір шіркін бес күн жоман, өткен шыбыр ақ жауындай. Той думан мен ласқақтасын ардан қын ай. Күмбір күмбір күй ойнатқан қазағым ай. Жыр тербеген жүректен жыр жазағын ай. Құда құдағайлар келейік, шақты. Дүбір дүбір той тойлатқан думан атып таусылмасын. Кәделі ақ тілектерін қазағым ай. Бәрекелді. Құда ағыларымыз Мақсет аға, Меңлібай аға, тағы кім бар? Алла Мұрат құда, құдағи қайсы? Құдағи, сәлем бет, келсеңізші. Жабайымен, әркім жабайыңыз, әркім өзі жұбайымен тұрсын, қайрат аға жұбайың қайсы? Танысып алайық та. Құдағи, сіз ба? Келіңіз, әркім өзің күйінің қасына тұрсын, кімнің кім екен біліп алайық. Құдағи апалар жақындайық. Дайысы, пай-пай дайысы деген қайсы. Ал ағайын туыстар, бүгінгі Нұржан мен Саятханның бақыт тойы YouTube каналында прямой эфирде жүріп атыр ағайын туыстар. Алыс жақында туысқандар болса, хабарласаңыздар болады. Универсал Синема деп YouTube каналына жазсаңыздар, бүгінгі Нұржан мен Саятханның бақыт тойын көре аласыздар. Алыс жақында туысқандар болса, хабарласаңыздар болады. Ал әулеттің үлкендері, келіндерің құтты болсын. Келінің аяғынан, шопанның таяғынан дейді. Түсіріп жатқан келіндерің әулеттеріңе құт берекет дәулет алып келетін келін болсын. Ал құда-құдағилар, қош келіп жатсыздар, қадамдарыңызға гүл бітсін. Құдай қосып, құданы құдай өзі құрады дейді. Сіздердей болса құдам деп, мына Қайрат ағамыз Алладан соны сұрады демекші, құда-құдағишылығыңыз мың жыл емес, мәңгілік болсын деп тілейміз. Ал енді ауыл бар ма, ақсақалсыз ауылсыз деп, осы әулеттің үлкендерінен ақтілек баталарымен бүгінгі тойымызды салтанатты түрде ашып беруін сұрансақ. Зәуреш апа деген қайсы? Жезде нужен везде дейді. Жезден бастайық па? Жезде нужен везде, как раз ақша керек кезде дейді ғой. Жақсы жезде әкеде дейді. Әулеттің үлкені. Ал жақсыларды көздеген қайырым көп жездеден, арнап сыйлыға әкеп тұру артығырақ өзгеден дейді. Алаға қуаныш құтты болсын, той құтты болсын. Балдарға деген ақтілек батаңызбен бүгінгі тойымызды ашып берсеңіз. Мінекей бүгін сомнан Қайрат пенен Мершаттың
осы мына ел халықты жинап осы тумарис ресторанында дастархан жайып мына жастар тойын белгілеп отқан екен. Тойлары тойлар қаласын, балаларымыз бақытлы болсын, алларында ойнап күліп өніп өскей. Не қыл дейміз, сол келешекте сол бір ауыз біршілікті, бір сыйласықлы, бір ырсқын несібелі, бір үлкен шаңырақ болып жеткізгейсіздер. Осы мына тойғанда сыйлардың үйіне, үйлерінде де үлкен үлкен тойлар болсын. Амалықта жұрасып, мінекей сол барқама осы тойларда жүре бергейміз. Салам алейкум, жиналған қалайық. Міне бүгін інім Нұржан, келінім Саяттың бақыт тойы. Бүгінгі тойлары әмеге оң болсын, екі жас бақытлы болсын, өздерінен өніп өсіп, үлкен шаңырақ иелері болсын, ата-аналарының алдында аман жүрсін. Со не дейміз, келешекте жақсы ниетлерінің куәсі бола берейік. Әмеге той оң болсын. Болға, амин. Алағайын, апа дейді. Апа деген анадай ақылай тараямай, күліп шықсаң алдынан еркелетер баладай дейді. Зәуреш апа, келіңіз. А, Санжан апа ма? Дайын. Қуаныш құтты болсын, той құтты болсын, апа ұзағынан сүйіндірсін, келінің қызметі бұйырсын. Мені таңдыңыз ба? Таңдым, таңдым. Баяғыда бетіңізді аштың қодызын. Шапалақ ұрып қойықшы, күлсін кәрі күл жасын береді, жолын береді дейді. Апа, қуанышыңыз құтты болсын, ұзағынан сүйіндірсін. Мына балдарыңызға деген ақ тілек батаңыз. Ал құрметті қалайық, тойшы қауым, мінекей Нұржан баламыз менен Саят келініміздің тойына келіп отырған екенсіңдер. Мына құда жекжаттар Қожелден келіп жатыр. Ағайын туыстар, міне баламның тойы құтты болсын Құдайым. Өздеріңнен өніп өсіңдер. Шақаңыз бір, түбіңіз бір, шақаңыз мың болғай. Міне Мишат келінім менен ана баланың беріп атқан тойлары құтты болсын, тойлары тойға ұласа берсін. Бәріңізге осындай той жұғысты болсын. Амин. Болма? Түріңе қарасы бір жылайын деп тұрған адам сияқты бар ғой. Айтқан тілек батаңыз қабыл болсын, періштенің құлағына шалынсын. Манадайтық ағайын, жемісің жақсы болуы ағашынан, жігіттің жақсы болуы ол нағашыдан дейді. Нағаш апалар қуаныш құтты болсын. Кім бастайды? Келіңіз апа. Ассалам алейкум, құрметті қонақлар, бүгінгі тойға келіп отырған ағайын, туысқалар, құда жекжаттар. Не менің бикешім менен күйеу балам бүгін баласын үйлендіріп, елдің халықтың пәтесін алып, үлкен той беріп жатыр. Тойларыңыз құтты болсын, балаларыңыз бақытлы болсын, өздерінен өніп өссін, екі жаққа да қызметі бұйырсын дайым. Осы балаларымыз бір қатарының алды болып, бір үлкен шаңырақ иесі болсын, елімізге, халқымызға қызмет ететін бір өніп өскен үлкен аталарының жолын берсін. Балаларым бақытлы болын. Дайым, мына келіп отырған құдағайларым қадемі құтты болсын. Қатынасымыз мәңгі болғай құдайым. Барсақ келсек жақсы күнде тойда қатынасу несіп еткей. Қызларыңыздың бақыты болғай құдайым. Тойға қатынасайық. Мына дүнияға келіп отырған нәрестеміздің амбауы берік болғай. Дайым ізіне үкілері ере бергей. Со балалардың қуанышын со ағайын туған дайы құдағай әмеміз теңнен көрейік. Тойыңыз құтты болсын және құрметті. Қосыламан, молодец, красавчик. Бәрімізге бір тілек, бәрімізге ақ тілек, молодцы. Ал енді ағайын туыстар жырдан маржан құрайын, шалғып тасып тұрайын. Сөз кезегін келесі құда құдағайларымызға бұрайын деп. Құда құдағайлар, қош келдіңіздер. Құда шылыңыз мың жыл емес, мәңгілік болсын. Мұны айтады ағайын, ұзатқан жақ қалайша қияды қыз баласын, қалайша жан жүрегін сыздамасын. Алақанға салып берді, жүректің үзіп алып бір парасын дейді. Қыз беру оңай емес, оны қыз бергендер жақсы түсінеді. Аға, апа, мен сіздерді жақсы түсінемін. Өйткені мен де қыз беріп отқан адаммын, апа. Екі қыз. Детсатқа да бірақ. Азында кетеді, кешке дейін көрмейсің, уайымдай дегенсің. Оның қасында мінекей Нұржандай күйеу балаңыз бар, құдай қаласа қол ұстасып барып тұрады. Барған жерде тастай батып, судай сіңсін. Ал енді ағайын туыстар қыз өсіріп, қыз берген айналайын сіздерден деп. Қол соғып қошеметтеп, құда құдағайларымыздан ақ тілектерін ақтарайық. Кім бастайды? Келіңіз аға. Ассаламу алейкум, мейманлар. Не себепші болған
Мына баламыз Нуржан, кызымыз Саяткан, бактылуу болуң. Өмүрүшүң бол. Кызметтик. Ассаламу алейкум, кечки мехмандар. Мына бүгүн биз Кудагайымсыздан Кудамыз берип аткан тойлор оң болсун. Мына улум менен кызыма эң жакшы бактылар тилеймин. Өсүрүп аткан ул кызларың алдында ойноп күлүп жүрөбү. Мына кызымыз ам эң улкан бактылуу кыз болсун. Ал мене балларымыз, кызларымыз, мына туусканлар, балдыз, куда кудагайлар, бүгүнкү тойлор оң болсун, дайым кутлуу болсун. Шо жанагы жашуулардын айткандай бакыт тилейбиз, дөөлөт тилейбиз. Актыктар кутлуу болсун, актыктарыңызда актыктар ээрип, кудайым өнүп өсүп, үлкөн семья болсун кудайым. Бир жакшы семья болсун. Мына ата-анасы, мына үлкөн бәрі бақытлы құдайым, соны давам етсін, бақытлы болсын, тапқанлары яқшы күнге бұйырсын құдайым, тойлар болсын, тойлар құтлы болсын. Салам әкім, мейманлар, ойлансы болмасын әріптен, қапқаныңыз сұға болсын дегенде, балдар бақытлы болсын, өні болсын, өзіме көбәсі етір. Бақытлыңыз балдар. Кеш жарық, ассаламу алейкум, бүгінгі той қонақтары. Бүгін міне Құда-Құдағайдың үйінде үлкен мереке, үлкен той. Тойлар бүгінгі беріп атқан балдарымыздың бақыт тойлар құтты болсын. Өздерінен көбейге, үбірлі-шүбірлі болғай. Бір еліне елеулі, халқына қалаулы, қызмет ететін адал азамат бір шаңырақ болып жетсін. Бүгінгі келіп атқан немерелеріміздің құтты болғай, ісі көбейе бергей, Алла Тағаланың беруін жазбағай. Со балдарымыздың бақытының арқасында біздерге бақыт болып қатынасып жүруін несіп еткей. Не, Құда-Құдағайлар, шеге келіп отыр екенбіз. Жасылар бақытлы болсын. Бір үлкен биік, бір шаңырақ құрсын. Со үйге келсек, әмеше шаңырағыңызға бір жақсы күндерге, бақытлы, қуанышлы дәуірлеріңізге келе бергейміз. Не ұлымыз, қызымыз бір үлкен шаңырақ болып, бір арманларының ең биік шыңына жетіп жүрсін. Со өздеріңіз арман еткендей ұл, арман еткендей келін болып, со не қыл дейміз, ауылыңыздың бір жақсы адал перзентлері болып жетсін. Мына ақтығыңыздан құтлы болсын, өмір жасы ұзақ болсын, бір бақытлы қыз болсын, тақтылы, әмеше үйіңізге қуаныш алып келетін қыз болсын. Ізінен үкелері еріп бір не қыл дейміз, әмеше сол қуанышлы күндеріңізде ұшыраса бергейміз. Әмеңізге бақыт тілеймін, денсаулық. Айтып па? Ау, сауғамыз бар, сауғаңызды тапсыруға рұқсат жоқ деп айта алмаймыз. Ата-анасын бір тілегі естейік, рұқсат па? Бәрекелді, ортамызда ағайын әке өмір арнасында, әке өмір қазынасында ойнап, шалғып жүргендерің сол әкелеріңіздің арқасында дейді. Баршаңызға мәлім, әке асқар тау, бір әкенің тәрбиесін 100 мектепте бере алмайды дейді. Той шығауым қанеке, мына кісіні танитындар болса, бір қатыра-қатыра шапала құрып қойыңыздар. Осы кісінің арқасы. Менің әкем, менің әкем, ең жасадам. Алаға қуанышыңыз құтты болсын. Келінің қызметі берсін. Балдарыңызға, келген қонақтарымызға деген ақтілек батаңыз. Мама, жақындасаңызшы. Құдай. Мамасы ма? Құдай. Мамамызға қарап қойыңыздаршы ағайын. Мамамыздың осындай сұп-сұлу, жап-жас әп-әдем болып жүрген ол кімнің арқасы? Қайрат ағаның арқасы, бір шапала құрайық. Папаның арқасы. Папаның ең шашын ағарып кеткен кім арқасы? Маманың арқасы. Баяғыда бір әйел айтқан екен, бір еркектің шашын ағарта алмасақ, несіне қатын болып жүрміз деп. Сол сияқты аға, апа, осы балдарыңыздан немере, немереден шөбере, шөпшек сүйіп, ұрпақтарыңыз қызығын тең көріп, тең қартайыңыздар. Келген қонақтарыңызға, балдарыңызға деген ақ тілектеріңіз. Мені құрметті ағайындар, біздің Нұржан баламыз бенен Саят келініміздің бақыт тойына келіп отқан екенсіз. Келген қадемдеріңіз құтты болсын. Әм менің семьясында осындай жақсы тойлар болсын. Мына құдағайлар тілек айтып жатыр, тілектерің бәрі қабыл болсын. Күніне барсағым жақсы не тойларға барғаймыз.
Ойба. Үйде де сондай ма? Бар жоғы білінбейтін шығар. Кел. Мама, ал енді ортамызда ағайын, перзентім дейді. Мынау тұрған перзентім адал болсын деп, ақ үстімен баққан анам, ұйықтағанда жамылсын деп, көрпе қымтап жапқан анам, оянғанда ойнасын деп, сылдырлағын таққан анаң. Адалдықты қолдаймыз деп, ант береді қыз бен балаң. Енді шағайын, айтыңыздаршы, осы дүниеде, осы өмірде не күшті? Ана күшті. Не бір батыр данышпан ананың сүтін ішті. Мына Нұржандай баласын үйлендіріп, қуанып жатқан біздің ананы құттықтап, қол соғыңдар бәрін қанеге. Анасы барлар, қатыра, қатыра. Нұржан, жәннаттың кілті ананың табанының астында дейді. Жән, жұмақтың кілті ананың табанының астында дейді. Әкенің табанының астында не бар мысалы? Жабысып қалған зибашка бар шығар, басқа дым да жоқ. Мама, қуанышыңыз құтты болсын, ұзағынан сүйіндірсін. Балдарыңызға деген ақ тілегіңіз. Ассалаумы алейкум, қадірлі, әзіз болған меймандарым. Балам Нұржан, Саятханның тойына келіп отырған екенсіз, құдайым. Балдарыма бақыт тілеймін. Құдайым, өніп өсіп, балдарының қызықтарын көре берген құдайым. Келген меймандардың қадемлері құтты болсын. Әмеңізге той тілеймін. Құдайым, барсақ жақсы ниеттеріңіз тойларыңызға барғаймыз, құдайым. Тойлар көбейе берсін, құдайым. Әмеңіздің шараңызда сондай қуаныштар көп болсын. Толқып тұр, жүрек шіркін сайрап тұр, құдай тілді байлап тұр деген осы болады. Ата-анамыз толқып тұр. Болды ма десін, басқа не айтам дегендей қылбат. Басқа той өзін-өзін жапсын де, апа. Басқа не дейсін? Бәрекелді. Тұр балайық. Ал енді ата-аналар, құдан құрдасыңдай болсын, құдағиың сырласыңдай болсын дейді. Құдеке жақындақ құдан қасына. О, екеуі бір екі мемлекеттің президенті сияқты ба? Құдағи жақында. Осы уақытқа дейін мына балдарыңыздың ізіне өздеріңіз жүгірдіңіз, ә? Привипка, ата-ана жиналыс, киімі, анауысы, оқылуы. Осы уақытқа дейін жүгірдіңдер ғой. Енді өздері келсін, біз бармаймыз, ә? Дұрыс емес па? Өздері бері қарай келсін. Апа, келін қайненің топырағынан дейді. Солай ма? Келін қайненің топырағынан дейді. Мына келінің бетіндегі ақ жаулықты кім ашса, сол ыстық болады екен. Ене мен келін бір-біріне ыстық болсын. Ешқашан ұрыспасын. Келіңіз. Мама, өзіңізге құсаған келін болсын. Мына келінің бетіндегі ақ жаулықты бісмілла деп өзіңіз ашып, маңдайынан 3 мәрте сүйіп, таңдайына тфай-тфай деп түкіріп, контрольнің ішіне бір деп. Шафалақ, бетінен сүйме апа. Келінің бетінен сүйсең бетпақ болады дейді. Маңдайынан сүй. Маңдайлы болсын. Екі, үш, тіпай-тіпай десей. Ал өзіңе құсаған келін болсын. Келін қалай, бола ма? Болады, болады. Болады, болады деп. Болса да болмаса да осы енді. Мама, мен таңғап тұрымда келінің сүйдің да. Балаңды мен сүйем ба? Құдайы тауба, баласын ұмытып кетті мынау. Ей жан, маңдайынан сүй, маңдайына бер.
дейді. Біреу қатты қиналғанда, біреу қатты қуанғанда дейді. Мына кісі де толқып жаңа көзіне жас айналып тұр. Ал, маэстро, неке жүзігі? Махаббат жүзігі. О, Нұржан, құтты болсын, Сақинаң. Сау басыңа тілеп алған Сақинаң құтты болсын. Папа, кел. Маңдайынан сүй. О. Әй, бір дұрыстап құшақтасы, әкең емес па? Класым баласымен басты күстіргенде. Әй, жүріңіз. Құдағи, келіңіз, құдағи. Құттықтап қай. Нағашы. Мама, келсеңші. Кейне өзім айтамын. Сөйір тұрып-тұры алысыға кетіп қалма. Құттықтадық ба? Сүйдіңіз ба? Құлма, бәрекелді, ата-аналарымыз, балдарыңыздың бақытына аман болыңыздар. Қалған тілек құдағи. Құдашаларға қалған тілек отырған жерде болады. Универсал синема алдарыңызда микрофонмен бар тілек алады. Бұрынғы заманда шұбырып шығы тілек айту жоқ. Ортадаға тұр, суретке түсіп алайық, фото напамит. Балдарыңыздың бақытты сәтінен естелікке суретке түсейік, бүгінгі фото ертеңге тарих дейді. Ә? Бақытты сәтінен бір суретке түсіп қояйық. Делегация, жақындайық. Олмасын, отырыңдаршы. Нағаш апа, қалып қойдыңыз ғой артта. Ау, көрінесіз ба? Нағаш апа, отыр. Генерал жеңгесі отырсыншы, мынан жұбайын қасында тұра берсін. Жұбайының қасын тұра берсін. Генерал жеңге отырсын. Ал, бір, екі, тез етек. Бір. Аба, сіз аржаққа барсаңшы. Аржаққа барсаңшы. Өте бер, өте. О, о, болды, нормально. Бір. Рахмет. Ал енді жас үлкендер отыруға рұқсат, екі жастың ата-анасы қалсын. Қалғандарымыз орындарымызға отырып, жайғасамыз. Екі жастың ата-анасы. Сұлчықты алып тастау керек қой, фотографтар кейін, қойып оңай. Ал, екі жастың ата-анасы, осы күнге әлпештеп аялап жетірген ұл қыздарыңыздың бақыт тойы. Әрбір ата-ананың арманы ұлды ұяға, қызды қияға қондыру дейді. Мінекей, Аллаға шүкір, ата-аналық армандарыңыз орындалып жатыр. Балдарыңыз шаңырақ көтеріп жатыр. Ал енді адам ақылымен сымбатты дейді, Қайрат аға. Ұрпағымен қымбатты дейді. Адам өз мың жасамайды, адам осындай ұрпағымен мың жасайды екен. Балдарыңыз сіздерді төрде қойып өзінің бақыт тойында гүл сыйлап құттықтасақ дейді. Адам мінекей салиқалы ұрпақта өсірген екенсіздер, мінекей балдарыңыз өз бақыт тойында. Келін, Қайрат аға. Құда, кел. Құдағи, кел, екі мама ортада тұрсыншы. Екі мама. Құдан құрдасыңдай болсын, құдағиың сырласыңдай болсын дейді. Құдашылыңыз мәңгілік болсын. Қыз беріп атқан кім? Мен. Мен деп, как будто маған беріп атқан сияқты болдыңыз ау. Келін алып атқан кім? Мен. Ойбай. Ал, құдағилар, сіздерге осы төрт көз түгіл бір сұрақ қойыншы. Осы балдарыңыз мәңгі бақи. Бақытты болғанын қалайсыз ба? Қалаймын. Қалайсыз ба? Ауа. Мәңгі бірге болғанын қалайсыз ба? Ауа да. Қалайсыз ба? Ауа. Онда екеуің тыныш жүріңдер. Осы екі құдағи тыныш па? Мына екі құда тыныш. Екі құдағи тыныш па? Ана екі жаста тыныш қой? Ә? Асауыны бір адам тыныш жүрсе. Қол ұстасайық, қол ұстасайық. Қол ұстас, құдан құрдас. Ей, мына өзің әйелің қолына ұстасай. Ана төрге шығып тұрбаңыздар, төрден бер қарап тұрбаңыздар. Балдарыңыз сіздерді бақыт тойында төрден көргісі келіп жатыр. Төрге шығамыз. Құдаларға шапалақ. Әкел. Әркім өз анасына берсін.
Нұржан, яма, өткенде бір тойда күйеу бала қайынесіне беріп жүр да, жаман күйеу қайын жұрт жыл болады дейді. Ағайын, бәріміздің анамыз бар, осы күнге әлпеште байлап жетірген әкеміз бар. Асқартау әкелерімізбен ақжаулықта аналарымыз аман болсын. Түн ұйқысын төрт бөліп, мұздай бесік таянып, ақ сүт беріп өсірген аналарымыз үшін бір қол соғып қошеметтеп қойсаңыздар. Әй, анасы барлар, не болды сендерге? Чандарым. Ағайын, кішкене сабырлық сақтап алайық. Бір бала дейді. Бір бала армандайды. Менің әкем бай болсы екен деп. Бір бала армандайды. Менің әкем бар болсы екен деп. Қолда бар алтынның қадірі жоқ әрқашанда. Әке деген қамқоршы бар кісілер қадірлейді, құрметтейді бүкіл ел. Ол кісілер аман есен тұрғанда ешқашан да қор болмайды кішілер. Баршаңызға мәлім, әке асқартау. Әке ешқашан көп сөйлемейді. Жүрек шіркін сайрап тұр, Құдай тілді байлап тұр деген осы болады. Мына бала үшін, бала үшін әкеге қарағанда ана жақын болады балаға. Солай ғой. Кім болса да бала үшін әкеге қарағанда ана жақын болады. Өйткені бала анасынан бәрін сұрайды. Мама, анауым қайда? Мама, мынауым қайда? Мама, киімім қайда? Мама, анауым қайда дейді. Бала әкесінен бірақ нәрсені сұрайды. Папа, мама қайда дейді. Солай ғой. Бала әрқашан анасын іздейді. Әй, аналар, биіктен биіктен үйренсіңдер. Қызықты да, бірақ қиындықты да көргенсіңдер. Анадан пайғамбар шықпады дейді, бірақ та сол пайғамбарды туып берген сіздерсіздер. Әй, адамдар, бәріңнің де анаң бар. Қаяу бір салмай өміріне анаға дұрыс қараңдар. Қарамасаң анаға қор боласың далада. Ананың көңілін қалдырған баланың жолы болама дейді. Мына ана қауымы, аналар қауымы былай тілейді екен. Мына баламның табанына кірген тікен менің маңдайыма қадалсын деп тілейді екен. Ана қауымы, аналар қауымы босанып жатып, босанып жатып. Ей Алла, осы балам аман есен туылса екен. Осы балам аман есен қалса екен. Мен кетсем кетейін, балам аман болсын деп тілейді екен. Ағайын, қазақта өте ауыр сөз бар. Балаң дейді. Балаң жақсы болса, мына жердің беті жақсы. Балаң жаман болса, жердің асты жақсы дейді. Тойшығым, жүрегім менің жыр толғайды, көңілім менің ортаймайды. Ата-анасы бар адамдар ешқашан да қартаймайды деп, ата-ананың құрметіне бір қол соғып қошемет деп, анаңды сүйсең, менші сүй деген әнмен біргелікте мен саған табанынан сүй демеймін, өкшесінен сүй демеймін, өз анаңа құрметтеп гүлді ұсынсаң. Әркім өз анасына, иә? Түн ұйқысын төрт бөліп, мұздай бесік таянып өсірген. Нұржан, бауырым, ананың көңілі балада, баланың көңілі келінде өкітпесін. Бірінші орынға анаңды қой, анаңды сыйла. Келін айналайын, өз анаңды қалай жақсы көріп, қалай құрметтейсің, мына Нұржанның анасында солай жақсы көріп, солай құрметтесең, иншалла, ертең өздеріңнен туған бала өздеріңізді солай сыйлап, солай құрметтейді. Дұрыс па, ағайын? Атаңа не қылсаң, алдыңа сол келеді дейді. Аналарымыз аман болсын дегендер, бір шапала құрайық. Маэстро. Ақжаулықты аналарымыздың құрметтері үшін, ағайын, шапалақ таямаңыздар. Бәріміздің де анамыз бар. Түн ұйқысын төрт бөліп, мұздай бесік таянып, ақ сүт беріп өсірген аналарымыз, асқартау әкелеріміз аман болсын. Береке белдігі, өнеге өрлігім, өзіңмен ғана әй белгілі. Кеудеме сыйғандай, даланың дархан кеңдігім. Көңілі күлдіктен, мейірімді жан неткен. Түн ұйқын төрт бөліп, бесік тербеткен. Анаңды сүйсең, менше сүй.
Бабамның антындай, хауана қалпындай Белің мен мың жаса сары қылмай Кіршіксі жүрегім алтын десе алтындай Көңілі гүл көктем, мейірімді жан неткен Түн ұйқын төрт бөліп, бесік тербеткен Анаңды сүйсең мен шерсің Аналарымыз аман болсын ағайын! Рахмет. Бәрекелде. Мама, жыламаңыз. Құдай! Нұржанды ұзатайын деп атқан жоқпыз. Үйленіп атыр. Жыламаңыз. Ортасына тұрбаңыздар. Суретке түсіп алайық, аналарымыз, асқартау әкелеріміз, аман болыңыздар. Аналарына гүл берді, әкелерін құттықтамады ма? Әкең құттықтасай? Ой, құшақтап қой! Класын баласындай, басты күстіретті деп қой. Екінші әкең бар. Молодец, тұр бал. Әркім өзің әйелімен тұрсын. Ал осы фотоны Нұржан, Нұржанчик. Үлкен портрет қылып үйге қыстырып қой. Бұл дүниеде ең бай, ең бақытты адам сіздерсіздер. Өйткені байлық деп әкелерің алдыңда болса, бақыт деп аналарың алдыңда болса, соны айтады. Баяғыда қайырта, есіңде ма? Суретке түскен кезде қыздар ортада тұратын. Ортаға қойсай, шетке шығып қалды оны. Ал, гүлді дұрыс сап ұстайық, мама. Дай. Осылай. Көрін, жақын тұр. Өзің әйелің қой, жақындасай. Жақын тұр. Ал естелікке суретке түсіп алайық, бүгінгі фото ертеңге тарих дейді. Атадан бота қалғанша фото қалсын дей ма? Алағайын астарыңа, тағамдардың әр, алдарыңа, тағамдардың әр түрі, салаттардың түр-түрі келіп жатыр алып шып, жеп отырыңыздар, тәбеттеріңіз ашылсын, арқайын дем алып, иықтарыңызды кең алып, бір Алланың бұйырғанын жеп алып отырсаңыздар. Алдарыңызда бір сөзбен айтқанда минерал су мен генерал су тұр, ұрттап отырыңыздар, іш қызбай, той қызбай дейді. Универсал синема қызметтеріңізде 95-96-лар бар ма? Ой, красавчик, жігіттер, арамыздан бір жігіт шығып, шампан виносын қолғалайықшы. Нұржанның достары, 95-тер, бір жігіт, шампанскийді қолғалайық. Жастарымыздың жолдарын ашып ленталарын қиятын ақ жарқын Фируза қарындастарымыз. Ата-аналар, рахмет, төрлетіңіздер, төрден алған орындарың ешқашан төмен түспесін. Фотогруптар болдық па? Иә, шампанскийді қолға алып өз өнеріңді көрсет. Лента қиятын қарындастарымыз. Кел. И. Папа, мама, спасика. Ай, спасика деп. Не еді? Рахмет, орындарыңызға отыруға рұқсат. Шампан атайын деп атыр, папа, мама, төрлетіңіздер, төрден алған орындарың ешқашан төмен түспесін, төрлетейік, орындарыңызға отыруға рұқсат. Ал, бакалды әкеп берейік, бакалды жастардың қолына. Ал, сен атың кім? Ақжарқын. Ақжарқын, красавица қарындасымыз. Ал, жігіт жолдасқа поддержка бар ма, 95-тер? Ей! Тек бір сөйлеп шолғынатын еркексің сен Бір ғасырда бір туатын еркексің сен Жау ғасырын айтпай толғын айтқанынан қайпай толғын еркексің Тастан соққан біздің үй Сәулім алтын қан сарай Қан сарайда бір жүйі бар ол қаншадай Әкем жүрмен еркекше Мен де жүремді солай Еркек туар еркекте Заң солай Молодец, красавчик! Эй, шомыл бұрда ол бұрау И, сай алама Бакалда кет Алағайын қарындас деген мимандос сұрадаға бағалмайды Қиын туыса басына Тек қана туысқанның қамын ойлайды екен Бәріңіздің осындай қарындастарыңыз бар Қыздарыңыз бар Періштедей болған кішкентай қарындасымызға бір шапалақ ұрып қойсаңыздар ағайын. Кел. Ән татым ашылды, ішінен шпек шашылды, ағам менен жеңшемді бағытты.
тойы ашылды. Қалемдердің ішінде қызыл қалем шылайды. Жігіттердің ішінде менің ағам шылайды. Ух, білмеш, қиншы зан, сен оғдалам сілейсің. Қосық айтасың ба? Айта. Шашы салы көзі көк, қағылчағым бал менің, мама дейді сөзіне қауанды асам мен. Қолекті қаппесімді мақтанбайды ешкімге, қайбағып та қолсым деп ұйқап жата бір жерде ғазысындай ағады. Шыт қайдан қалам, мен сондай таптыза қоғылшақтай болмам. Түсіндіңдер ма? Одайы тоба, мамасынан басқа ешкім түсінбеді ау деймін бе? Шапалақ қошеметпен жастарымыздың жолдарын ашып, ленталарын қиып қойса, қайсысын бер? Кеттік ал, маэстро! Әй, билеп! Ей, жан, давай! Ашынты салды мойын, мөлдірекен қалғамай. Опа! Шапқан егіп! Жашуайлы бақыты болыңыздар, бақыт шарабы дейді, қағыстырып алып қойыңыздар. Қыз емес қызың аты қызыл алма, бәрекелді жас шуайлар, қағыстырып алып қойыңыздар. Той шығам сіздерде алып отырыңыздар. Алдарыңызда минерал су мен генерал су тұр, ұрттанып отырыңыздар. Бокалдарды алып қойық. Келін кеудің солына қарайтын официанттар болса, бокалды алып қоямыз. Нұржан, кел. Өз қолдарымызбен тортты кесіп, бір-бірімізге дәм таттырып қойық. Қос торттай өмірлерің тәтті болсын. Тойымыздың басында торт тағамы, яғни осы жастардың өмірлері осы торттай тәтті болсын. Әрі қарай жарым сағат антракты ортада тос болмайды. Ағайын, 21-ші ғасыр технологияның дамыған заманы, алдарыңызға универсал синема жігіттері микрофонмен барып тілек алады. Сыйлықтарыңызды антракт уақытында табыстап, естелікке суретке түсеміз. Ортада тос болмайды. Ағайын, дайларының атынан әкелші көрейік. Газ ба? Ішінде бар ма? А, коробка емес. Ой, бұрмай. 4 миллиондық газ дайларының атынан дейді. Апарып сыйлықты табыстап, суретке түсейік дайлары. Фото напамин. Ал, өз қолдарымызбен тортты кесейік. Нұржан Саятхан, өмірлерің осы торттай тәтті болсын. Сүйген жүрек сөнбесін, жалындасын. Сүйген жүрек өзгені сағынбасын. Жұбайлар қосағымен қосағарып, өмірде ешқашан жаңылмасын. Маэстро. Жаралған нұрдан тәттімсің, нәр алған жырдан тәттейсің, жұпаран қыған тәттейсің, еркеле маған. Айтымды кешкен ақ құсым, жаныма көшкен бақ құсым, ғашық болдым мен жаным саған. Жайнашы бүлбүл, сайра-сайрашы бұлбұл. Әмет, ал Нұреке, бүгіннен бастап шаңырақтың қожайыны өзің баста. Мен басқа тамада сияқты анаған жегіз, мана ондай жоқ. Ешқашан күйеу бала қайненесінің аузына торт салмаған, келін қайнатасының аузына торт салмаған. Біздің мұсылманда жоқ дәстүр, тек қана осы тойға сіздер үшін даярланды.
өздеріңіз бір-біріңізге дәм таттырып қойыңыздар. Осы торттай өмірлерің тәтті болсын. Одан кейін орындарыңызға отыруға рұқсат. Нұржан мен Саятханға бір шапалақ бар ма? Махаббат деген қандайды? Махаббат деген қандайды? Аға жан, сіздердің атыңыздан ба? Сағынған жанға жүрме талма. Ойбай, ішінде бар ма деп, мынау да сенбей жүр ғой апа, көрдіңіз ба? Ішінде бар құсайды апа, ауыр айтыр. Ал, Нұржан, кет қама, Нұржан, дайларың атынан 4 миллиондық газ плита. Дуговкі істей ма? Ал, дайлар ұстайық. Қол соғып қошеметтеп, тілек отырған жерде, маэстро! Дайлардың атынан бәріңіз суретке түсіп алайық. Дайлар, жинал, жинал, суретке түсіп алайық. Нағашылар, жетпегенді жетіріп, өтпегенді өтіріп жүрген нағашылардың атынан газ плита. Тойын тойға ұласын, салған әнім қырасын, сәнін берген ергеге бағын берсін күләштің, асылмасын шалқайсам. Суретке түсіп аламыз. Ағайын, құдашалар, құдағилар, бәріміз осылай сыйлық таратамыз, сыйлықтарыңызды антракт уақытында табыстап суретке түсеміз. Тос отырған жерде болады. Азырақтан кейін, әй тамада, менің алтыным бар еді, менің кілем бар еді деген әңгіме болмасын ағайын. Тілектеріміз айтамыз, сыйлықтарыңызды антракт уақытында табыстап суретке түсеміз. Осы сыйлыққа келіп жатқан дайларының құрметтері үшін әсемендеріміз болады. Қабылдаңыздар, ортада жарым сағатқа антракта. Тумарис мейрамханасында жарты сағаттық антракта. Би алаңына шақырамыз, қалеушілер болса. Барша нағашылардың құрметтері үшін қадеке дайлар ешамыз. Қалеушілер болса, баршаңыз ортаға ойын зауқларыңызға. Розы теріп еткен бей алаңы, жатуынов сүйген ол күндер қиял әлі. Ал менің сүйген аруым қызыл раушан. Барша дайлар ұшамыз! Жанымды менің шауы 95-90 алдар ортағы үшін билейміз. Әмірім қызым болса, қызым болса, өзіңе араймын, бағым деп қараймын. Қалған қызыл раушан, шабармай болған көз жазып сөзім болсам, нәп-нәсіп болғағын, өзің сұңғырман. Дайлардың құрметтері үшін қалеген ағашылар ешамыз. Опа, ұй, сілей! Әуілге ласқы ғимай, басты тұрмас аяулы жастығымай. Қызыл раушан қол бұрған сенсін бағын. Сенсін, сенші жаным, жанымды менің шаулаған. Қызыл раушан, бақытта сені бар, марым қызым болсан, өзіңе алаймын, бағым деп қараймын.
лайықсың, басқаға қарама. Аққудан алмайсың, көңілім толама. Күл берсем алмайсың, осылай болама. Жүрегім айықсың, сезімді бағала. Сен маға лайықсың, басқаға қарама. Аққудан алмайсың, көңілім толама. Күл берсем алмайсың, осылай болама. Солай бола ма? Бізді тойқынамыз меймалары Нұржанның бәрші құрдасының атынан Нұрлан Гүлмираның атаны бар қоған Нұрлан Гүлмира бүгін сөйлерме құтықлайды Нұрлан Гүлмираның атаны нәсер Сұрылары бөйінші бар қоған Нұрлан Гүлмираның атынан Шуарпуан, сөйлі, сөйлі ғылас сәнсер. Нұрлан Гүлмираның атаны. Қынамыз меймалары Нұржанның құрбы құрдастары Нұрлан Гүлмираның атына бақыма. Шығыс жақты жел бол әскен Сол ол өлікінді бөліп өскен Өскен шығармай естен
Sorular ben şahman dostlarım sizi. Toyla aramar ek basın. Ben eşit o mimalardan hürmetlerine. Sorular ben şahman. Сұрауларым өн жауапа, достарымыз. Соляры бар ек, біз сұрапа. Соляры бар ек, біз сұрапа. Бәрі ше той мималардың құрметлені, достарымыз. Сөйлер, сөйлер қалас, сұрапа. Barışı mimarlarımızı, oyunuzu, oğlarımızı kamerat edemiz. Sosyalımızı, toykınamızı, bərişi, bərişi, toy mimarlarına hürmetlerine markamat yer, Polat, Ubaydullah'ın atlarından soruları boyunca yoşlanmalarımızdan canlaydası. Toylar, toylar kılasın. Toykınamız mimarlarına markamat yer, Polat, Ubaydullah'ın atlarından yoşlanmalarımızdan izler. Mimarlar Markumat yer bol Mağan darasın Korup sezim kalasın Dene bedim özüne Gözlerimin karasın Olmaz eken kadırlım Sezimim Yemdeydin sen deyip yürüzüm Jüregimin jarasın Aya göz kayda barasın Aya gözüm kadırlım Ağ yüzümde sağındım Bul jalganda men senin Aynım aydın bağımın Şanarından aynaldın Dəl özüm deyvağıldın Aya gözüm qadırlım Ağ yüzümde sağındın Bul jalganda men senin Aynım aydın bağımın Şanarından aynaldın Dəl özüm deyvağıldın Allahtaydın alaşım Ayamaydın bağasın İb olayıq ekevmez Bağındırgan darasın Sorular ben şu var puan. Söyle ara var ya kutsun. Toykınamaz mimalar var puan. Yer Polat Ubay Dullar'a katıran. Söyle söyle kılas sensiye. Sorular ben şu. Şehit arka saslarımızda toykınamızdan Nurşan'ın gölelerinin azıran Kurliman Zilafruz'un atlarından soruları boyunca bakma Nurşan'ın göleleri Kurliman Zilafruz bugün toylar beni mutlulukla edesler Soruları boyunca bakma Barışı mimalarımızda oyun zavuklarımızda Mürat et kılamız Barışı gölelerinin atıran Akbunik giyin kukbunik giyin Kurbularımda bar
дәулет деген, нұр дәулет деген қастастарымда бар. Ақ пакет пенен, көк пакет пенен сарқылдарымда бар. Алағайын бітті сау болыңдар. I'm a rock star, king star. Сұралар бойынша Нұржанның бөлелері Құрлыман телефрусын атынан Ешкім жүрген жоқ ба? Пардон, навитан, тез есікті ұлта. Айпул төлеп, жатар жағдайым жоқ. Әннай дайын, бұшыл дейім жоқ ба? Ақ көлек кеген, көк көлек кеген құрбыларымда бар. Бақ дәулет деген, нұр дәулет деген қастастарымда бар. Ақ пакет пенен, көк пакет пенен сарқылдарымда бар. Алағайын бітті сау болында. Тойқынамызда барқыған Нұржана класстастары Қуаныш Наргизаның атынан барқыған. Қуаныш Наргизаның атынан барқыған. Нұржанның бәрше класстастарының атынан Қуаныш Наргиза бүгін тойларымен құтықлайды. Тойқынамыз меймалары Нұржаны класстастары Қуаныш Наргизаның атына барқыға қостарымыз Қуаныш Наргиза бүгінгі тойларымен құтықлайды Сұралар бөнші барқыға тойқынамыз меймалары Қуаныш Наргизаның атынан әзері Толяр Варек Васмар, Хуаныш Наргиза, Хуглайда. Сұралары бөнші бар, Қуаныш Наргизаның атынан. Бақыға дәсі және дәсі қазақтарымыз дауметі дәсі тойқынамыз мималары Закир Сарбыназың атларынан сұралары бөнші қосыларымыз жаңылай дәсі тойқынамыз мималары Закир Сарбыназың атларынан сұралары
Шадыраның атадан қосыларын сауымет еді ақуат. Тойғынамыз мималары Ерлан Жадыраның құрметіне сұрылар бөйінші еші сасарымыздан. Ерлан Жадыраның атынан. Көрдім де бірден қадалдым, ұрлады есі жанарын. Сұндық қоймында билерін, жаныңа таяу барамын. Толғын-толғын шаштар, елген қара қастар қабағында. Қысы-қысы оттай, қарағаны жоқтай жанарыңа. Қырамыз мималары Ерлан Жадыраның асына бақа достарымыз. Ерлан Жадыра бүгінгі сөйлермен құтықлайды бақа сұрулары бөлші. Тоқсанда жетпіс екенсің, сен өзгелерден бөтенсің. Шекерге теңей алмайма, сен тек менің тензің. Толғын-толғын шаштар, елген қара қастар қабағында. Қысы-қысы оттай, қарағаны жоқтай жанарыңа. Толғын-толғын шаштар, елген қара қастар қабағында. Қысы-қысы оттай, қарағаны жоқтай жанарыңа. Және дағы асасарымыз бәрші 95-дің атынан Жарбол Азаданың атына мақат. Ойқырамыз мималары Жарбол Азаданың атарынан сұрылар бойынша жақсар бақ қосыларымыздан. Жарбол Азаданың атарынан әсе мақат сұрылар бойынша. Жарбол Азаданың атына мақат. When I ask you're hiding from me, confusing thoughts and mystery. I see our love was just a fantasy. Сойғынамыз бәрші 95-сетің атынан Жарбол Азаданың атына мақа сұрылар көрші. Жарбол Азадан құтайды. I see the satisfaction in your eyes. I'm looking at you and I'm asking why. Oh why, oh why, oh why. Another phase, no sympathy from me. You turn into your enemy. I see, I wanna talk about it, cause I don't have no reason to believe you. Confusing thoughts and mystery. I see, our love was just a fantasy. Call me, you play me like nobody. When you were everything for me, you shot me so damn. You shot me, then you got me. So don't worry about your heart, don't start. I see the satisfaction in your eyes. I loved you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why, you shot me so damn. You shot me, then you got me. I'm like damn. I see the satisfaction.
so entitled. I know what you're hiding from me. Baby, tomorrow I'll see what you want me to see. Жедағы сасырмызды Қазақстаннан әншімнің атарына бақыға қосыларымыз. Қазақстаннан әншімнің атарынан сұрулар бөлші ақыға қосыларымыз. Сөйлі әтөйлі қыласын. Қазақстаннан бүгі төйлерменен әншім құлықлайды. Сұрулар бөлші әлсен. Төйлі әрмәре қосын. Тоқтауға келіп тұрған түрі. Ақ көлек кеген, көк көлек кеген құрбыларымда бар. Сұралар бөлші әлсен ақыға, Қазақстаннан әншімнің атына әлсен. Сұралар бөлші ақыға, Қазақстаннан бүгін сөйлерменен әншім құтықлайды. Even to me party, even pasta, I'm rasta. The people give me money, I'm a rockstar, gangstar. Even to me party, even pasta, I'm rasta. The people. Тамада, далада, ешкім жүрген жоқ ба? Пардон, лавитан, тез есікті ұлта. Айпул төлеп, жатар жағдайым жоқ. Әндай дайын, бұшыл дейім жаққа. Ақ көлек кеген, көк көлек кеген құрбыларымда бар. Бақ дәулет деген, нұр дәулет деген қастастарымда бар. Ақ пакетпенен, көк пакетпенен сарқылтарымда бар. Ала ғайын, бітті сау болында. Жәлі ақыға сөйкінамыз деймана, мұна жәдзин Дүрдананың әтіне бақуат. Мұна жәдзин Дүрдана бүгін төйлерме құқылайды. Сұралар бөйінші. Бір достым бар әсләтәді бол әрікні. Бір достым бар ұргәтәді даналікні. Көрішкенде өткен күннен кәпләшеміз. Сағын түрді, сағын түрді бол әрікні. Достым бар кесләтәді бәләлікні. Ей, бір достым бар ұргәтәді даналікні. Көрішкенде өткен күннен кәпләшеміз. Сағын түрді, сағын түрді бәләлікні. Ей, достым, достым, сағын діңі, сағын діңі бәләлікні. Бір достым бар қарындаштік болып кеткен. Бір достым бар байлықларға толып кеткен. Бір достым бар қазір мұсафірлікте. Арамыздан юрегіміз yolып кеткен. Бір достым бар қарындаштік болып кеткен. Ей, бір достым бар байлықлары толып кеткен. Бір достым бар қазір мұсафірлікте. Арамыздан юрегіміз yolып кеткен. Ей, достым, достым, Жәлі арқыға дайысы Жанатбек дайысын атадан қосыларыз ақуат.
Байлардың атынан Жанат Бек дайысын атынан бақылат қосыларымыз әзір. Қойларым арек қосын, Жанат Бек дайысын құрметлеріне. Шаңғыртып мен шырқап салайын. Бір ламбада бой жеткен боз бала, өзгерген қазақша сөз ғана. Эх, сол ламбада шатталып ырған менен. Білеп жандаға шатталып сыңар менен. Бір ламбада тізіле барғала, шаңғыртып мен шырқап салайын. Бір ламбада бой жеткен боз бала, өзгерген қазақша сөз ғана. Шамарада кештерге күлә кездесетін әке манама. Біле ламбада тізіле барғала, шаңғыртып мен шырқап салайын. Біле ламбада бой жеткен боз бала, өзгерген қазақша сөз ғана. Жанат Бек дайысын атына. Және дағы астасларымызды Нұржанның Ақтаудан бажасы Оразымбет бажасын атына қосыларымыз жаңлайды бақуат. Оразымбет бажасын атынан, Ақтаудан мүлкетойларменен құлықлайды бақуат. Бажылардың атынан, Оразымбет бажасын атынан, Ақтаудан мүлкетойларменен құлықлайды. Қысыл Раушан, күйім әсем Раушан, жанымды менің шаулаған қысыл Раушан. Бақытқа сені бағарым қызым болсаң, өзіңе араймын, бағым деп қараймын. Тойғырамызды Нұржанның Ақтаудан бажасы Оразымбет бажасы атына бақуат. Оразымбет бажасы бүгін тойлармен құтлайды әсер Ақтаудан бажалардың атына. Аяулы жастығым ай, қызыл раушан қол бұрған сенсің бағым. Сенсің, сенші жаным. Жанымды менің шаулаған қызыл раушан. Бақытқа сені бағарым қызым болсаң, өзіңе араймын, бағым деп қараймын. Жанымды менің шаулаған қызыл раушан. Шанардай болған көз жазып жүзім талсам, нәк нәзіп бұралғын, өзің сұң күлерман. Құрылған
Және дағы асасарымызды тойқырамызда Ламұраттың жұрылары Меңлібай қалбеге Бақатыр анардың атарынан қосқарымыз жаңыз айтыма қа Тойқырамыз меймалары бар қағат Ламұраттың жұры жылды асқыр бұғырда сары Меңлібай қалбеге Бақатыр анардың атынан Бәрі тұрып бейлесін Шаршама тек шаршама Аяқ қолың таусада Жұлқынып бір бейлейік Шаң шығарып ортада Шаршамай шаршамай Аяқ қолың таусадай Жұлқынып бір бейлейік Шаң шығарып ортадай Бейлеңіздер шаршамай Шаршама тек шаршама Аяқ қолың таусада Жұлқынып бір бейлейік Шаң шығарып ортада Шаршамай шаршамай Аяқ қолың таусадай Жұлқынып бір бейлейік Шаң шығарып ортадай Шаршама тек шаршама, аяқ қолың таусада Жұлқынып бір бейлейік, шаң шығарып ортада Шаршамай шаршамай, аяқ қолың таусадай Жұлқынып бір бейлейік, шаң шығарып ортадай Нұржаның группаласы Азамат сыңатына ешан азалға Нұржаның группаласы Азамат құқылайды Және де тойқырамыз самақуан Кәмшаттың бәрші-бәрші қылас сасарының атарынан сұрылыр көнші қосларын сапуан Кәмшаттың бәрші қылас сасарының атарынан әзел ақуан Кәмшаттың қылас сасары ешаңыз Және дағы асасарымызды тойқырамыз меймалары Зұлхан Зер Мехрибанның атарына бақыма Және де тойқырамызда Карамазинның башасы Қыдырияздың атына Және де Бердібайдың атарына бақыма Сыр олар көйінші Тойқырамыз меймалары Зұлхан Зер Мехрибанның атына Және де Қыдырияздың
сау болыңыздар, ойнағанай қолдарың талмасын, ортада ешкім қалмасын. Раса от, 7 минут ойнадыңыздар, демал болыңыздар, ас адамның арқау деп тағаларымыз келіп атыр, шене шевже бәлденіп алыңыздар, онан соң тағда осылай, ярым сатылап бейлейсілер. Отырайық, отырыңыздар, әркім өзің сыйлы орыларына отырып шайғасын. Нұржан және де Саятханның тойы бүгін прямой эфирде YouTube каналында алып барылып атыр. Ағайын, универсал синема деп жазсаңыздар, көре аласыздар. Балдар мен кегендер, балдарың салдарын салып отырайық. Кішкентайлар, отырамыз. Ортадан Нұржанның қарындастарының орындауында бір би болады, ағайын. Отырып алайық, ортана шайық. Апалар, ортадан қашайық, прямой эфир болып атыр, кішкен мәдениеттілік сақтап орындарымызға отырып жайғасайық. Балдар мен кегендер, балдарыңыз залдарыңыз алып отырсаңыздар. Ортада ағалар, жігіттер, отырайықшы, шаққан-шаққан. Қарындастарымыздың орындауында, Нұржанның қарындастарының орындауында бір би болады. На бала кімдікін, жығылы батыр. Танцу, если знаешь этот тренд. Кетті. Балдар да лайық. If I was you, I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. If I was you, I'd wanna be me too. I'd wanna be amiga deu, sua prima deu. Perdeu maior foda, bebê, tu se fudeu. Porque sua amiga. Шапалар, қошымыз. Baby, I know that you wanna get crazy, crazy. Shorty, take it slow, then chitty, chitty. What you know about rolling down in the... I love you so you ought to do the dance, dance, dance. Jump, there you go, dance. Hey, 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 kinda clown. Dee, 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 with the left leg. And then you go, dee, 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 dee. So, lo, lo, hit him with a hook. No porque su amiga deu, su prima deu. Perdeu maior foda, bebê, tu se fude, porque sua amiga... Pink, pink, rose, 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 glitter, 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 rose, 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 together, forever, we're Linda and Heather, best friends! Tryna get a piece, baby, I know that you wanna get crazy, crazy, shorty, take it slow, then chitty, chitty, baby, jump in, baby, jump in. Шапала, қошеметтеріңіз. TikTok тренд. Спасибо. 21-ші әсірдің ауруы десем. Ал, Нұржан, красавчик, орнынан тұрып қойшы. Нұржанға шапалақ бар ма? Нұржан, өміріңде бір болатын бақыт тойың. Өзің тойыңда өзің шаппасаң, кім шабат дейді. На, балдар мен кегендер! Балдар мен кегендер! Туып-туып тастап кете бермеңдер! Алып отырайықшы, балдар мен кегендер. Нұржан бір үйлену той емес, бір сүндет тойы болатқан сияқты. Нұржан, өміріңде бір болатын бақыт тойың ғой. Ортаға келші, менің жаныма. Билеп келші, билеп бір ат түші. Шапалақ бар ма Нұржанға? Эй! Девочка из города Караганда, смеясь мне. Шапала поддержка. Семегинде жив. Эй, Нуржан, давай, сожгай. Девочка из города Караганда, смеясь мне Караганда, семегинде жив. Ой, на гандай барабанда. Эй, Нуржан, жив. Ой, на гандай барабанда. Красавчик. Кел. Сұңғытты болсын.
Нұржанға шапалақ бар ма бір? Ат души. Нұржан, кім тойы ұғатыр? Менің. Шапалақ ұрмай сұрым? Менің, деді. Қандай той? Сүндет той, десе. На балдарды алайшына, мамалар бар ма? Көптен күткен ұлы той, соны азырақ ойлап қой, деп. Нұржан, құсың құтты болсын. Келінің аты кім? Саятхан. Саятхан, еркелет, не дейсің? Өмірлік жолдасың, балаларыңның анасы, бір өзінің бақыт тойында еркелетіп қасыңа шақыршы. Ә? Сен еркелетпен кім еркелетеді, дұрыс па? Ал. Саяш. Саяш, деді. Саяш, ізі бар ма, шақырмайсың ба? Саяш, кел. Айбау. Келесің ба? Кемейм дейді ғой, дұрыстап шақырмасын, кемейді да ол. Еркелетіп шақырсай, сен еркелетіп, мен еркелетпейм ғой, шақырсай еркелетіп. Романтикадан нөл ма деймін балдарың, ә? Ал. Кел, Саяш. Кел, Саяш, деді ғой. Сен бар ғой, әй, қатын, кел демей тұрып, келе бер енді. Жаным деп шақырсай. Маған қарай береді мұны ғой. Мен емес әйелің анау. Кеме атыр ғой енді, еркелетіп шақырсай. Сен еркелетпен кім еркелетеді? Жаным кел. Вау, жаның кел деді, жапала! Ей! Билесін! Опа! Халық илансын, саған қолы жет алмай бәрі. Бәрі қиналсын, саятқан. Нұржан мен Саятхан бақытты болсын дегендер бар ма? Молодцы. Дай, на, детсад. Мен будущий клиенттерім. Апа, тойдың жанашырлар, мамаларын апарып беріңдерші. На, тойға дейді ағайын туысқандары. Тойға өзі екі түрлі қонақ келеді дейді. Нұржан, тойға дейді өзі екі түрлі қонақ келеді дейді. Орыстар айтады, ес два вида гостей дейді. Бірінші қонақ, бірінші қонақ. Сіздерді сыйлап келсе, екінші қонақ болайды екен, нұреке сынап келетін. Бес бармақ бірдей емес, көпшіліктен табылады. Тәкаппарлық деген дүния бар, білесіздер, ә? Тәкаппар адам ешқашан жәннатты болмайды дейді. Нұржан мен Саятхан үшін қуанып келгендер болса, екі қолды жоғары көтерсінші, қарап тұр. Қанша адам көтереді? Кім қолын көтермейді, сол қолтығы жыртық. Давай, екі қол жоғары ат души көтеріп, шын жүректен тоқтатпай шапала құрайықшы. Шапала! Ана қыздың алқасай. Шапала! Мына қыздың алқасай. Осы тойдың болғаны. Нұржанның арқасай, шапала! Кетеді екен үйдесе. Қызбен жігіт билесе, осындай той болар мен. Саятхан Нұржанға тимесе, шапала! Жырдан маржан шашасың, бақыт үшін тасасың. Той жасаған бүгінде. Қайрат әкеміз жасасын! Мені қалғым қолдайма, жаман сөзден қорғайма. Мұханға да ағайын, бір шапалақ болмайма. Қалғымызда той көп дейді, жеке тойы бізге жетпейді. Аман болса ағайын, қалғымызда той вообще бітпейді, шапала! Рахмет, нұреке, көрдің ғой, бәрі сыйлап келген ат души шапала ұрып атыр. Енді осы сіздерді сыйлап келген қонаққа өз қолдарыңызбен сыйлық таратамыз. Ортанаш, анау подарканы өз қолдарыңызбен таратасыз. Нұржан, үйленбегенде үйленуге жетерсін, жақсы ниет. Ағай, келін алмаған келін алуға, қыз ұзатпаған қыз ұзатуға жетерсін. Тұрмысқа шықпаған қыздар тұрмысқа шығуға жетерсін. Үйленбеген жігітті үйленуге жетерсін. Үйленгендер,
жөнне жүрсін деп па? Екі жасын қолынан сыйлық аламыз. Ер азаматтар шығып атса, өз қолыңмен бересің. Қыз келіншектер шығып атса, келін, өз қолыңмен бересің. Жақсы ниет жетірсін. Баршамыз экранға назар аударайық. Экран арқылы осы қазақ халқының мақал мәтелдері. Подарканың қасына келіп алайық. Тапқандарға қымбат подарка, таппағанға майда шүйде бере бересің, ема? Өзім айтып тұрам, анан бер, мынан берме деп, ема? Кел, мына жерге тұрып ал. Кел, мына жерге. Өз қолдарыңызбен сыйлық таратамыз. Баршамыз экранға назар аударайық. 18 жастан 63 жасқа дейін қонақтар бәрі қатысуға болады тойханада. 18 жастан 63 жасқа дейін аузында тісі болса болды. Экранға назар аударамыз. Экран арқылы осы қазақ халқының мақал мәтелдері. Қол көтереміз. Қол көтереміз. Ортаға шақырам, билеп шығамыз. Жақсы қонақ билеп келеді. Жаман қонақ бір-бірін сүйреп келеді дейді. Жақсы қонақ болсаңдар, билеп-билеп шығыңыздар, я апа. Бірінші мақал. Мынау қандай мақал? Кел, молодец, бірінші. Кел, билеп кел. Билеп. Эй! Билеп шығай. Опа, давай! Жібер! Молодец! Эй, красавчик! Ай-ай! Опа! Тағы біледі, рахмет! Молодец, красавчик! Атың кім? Мінажаддин. Мінажаддин. Тұра тұра. Тағы кім біледі? Қыздар! Кел, молодцы! Билеп-билеп шы! Маэстро! Эй! Белые розы терпеткен биялаңы. Мінажаддин, давай! Шатынов сүйген ол гүлдер қиял әні. Менің сүйген аруым қызыл раушан. Молодцы, красавец! Күлім әсем раушан. Рахмет, болды, көз тиеді. Атыңыз кім? Мехрибан. Мехрибан, сіз кім боласыз? Бұның ба? Ажыбасының баласы. Ажағасының қызы. Атасы менің ажапам. Дайым. Дай қыз ба? Дай. Дайсы, сіз кім боласыз? Класс-класс. Класс-класслар бар ма? 95-сер! Ей, чандар. Ал, мынау қыздың жолы жіңішке дейді. Қыздан бастайық. Қандай мақал? Айдағаның бес ешкі сықырғың жер жарады. Айдағаның бес ешкі сықырғың жер жарады дейді. Қосылам? Қосылам? Кімге? Қандай? Айдағаның бес ешкі сықырғы жер жарады. Шапалақ, мына жәдейін. Дұрыс, кел. Сізден бастайықшы. Сізге тағы бір вопрос. Табасың қымбат, таппайсың майда шүйде. Вопрос такой. Жеген сайын жылатады. Ол не? Жейсің, прямо жылайсың, жеп отырып. Жеген сайын жылатады. Ол? Шай. Не? Ойбай, не болды? Мұрның ұстай бермеші. Пиязия бұрыш. Пиязия бұрыш дейді. Шапалақ! Дұрыс емес. Жеген сайын жылатады, ол таяқ. Пияз, е, бұрыш дейді оған. Дайың да? Мә, келін, өз қолыңмен бер. Жақсы ниет, сізді де жетірсін келін алуға. Ал, мінаж, красавчик, үйлендің ба? Ауа. А сен асыренің жоқ. Саған, табыр вопрос. Жақсылап тыңда. Тапсаң қымбат, таппайсың майда жүйде. Адамға, адамға, ең соңғы пайда болатын тіс. Қандай тіс? Ақыл. Ақылты шапалақ мінажға. Дұрыс емес. Адамға ең соң пайда болатын тіс, бауырым. Ол протез. 80-ге шыққанда ақылдысың шығып кетсе. Досыңда келіншегіне апарып берсін. Молодцы. Красавчик. Той көтеріп атсын. Алла разы болсын. Екінші мақал. Осылай табасыз, аласыз, кетесіз. Екінші мақал. Мысалға мынау қандай мақал? Экранға назар аударайық. Мынау қандай мақал? Кел, красавица. Кел. Кел, кел, подарка көп. Молодец, красавица. Билеп, билеп. Менен айырдым. Шіркін, мынау қуаныш тоймын. Құттықтауға келіп тұрған түре. Рахмет, рахмет. Девушки, здравствуйте. Атың? Гүлназ. Гүлназ, кім боласың? Саятханның сіңлісі. А, сіңлің ба? Шапалақ құдашаға. Шадра. Шадра. Түсіндіңдер ма? Не? Шадра.
жадра, жадра. Ошым жадра апа деп айтты оны. Менің мамамның аты Күмісай. Ал, жадра кім боласың? Женгесі. Қыздың женгесі ма? Кімнің? Е, баланың женгесі. Онда қоя тұр, құдашадан бастайық. Сен өзің тойында өзің подаркамайық қойсай. Кел. Кел, құдаша. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. Кішкентай қыз. Папалам, папалам, синий трактор едет к нам. Мынау қандай мақал? Ойна оймақ шығады. Ойна оймақ шығады? Шабала! Дұрыс емес. Ойыннан оймақ шығады дейді. Кеш-кеш, қол көтеріп атсың. Міне білетін шығар. Атың кім? Атабек. Атабек кім боласың? Жорасы. Жорасы? Жораң ба? Мынау қандай мақал? Ойыннан от шығады. Ойыннан от шығады. Молодец, красавчик. Кеші, Атабек. Суретің бере тұр, берем қайтып. Жораң үшін до конца тұрасың ба? До конца деп. Кел. Құдаша, сен жеңгесі өзің тойыңды алмай қойшы. Кеші, Құдаша. Өз подарка аз. Екеуіңе бір музыка болады 30 секунд. Қайсың жақсы ойнайсың, соған қымбат сыйлық. Күрткін шешіп қойшы. Досың үшін тұрасың ғой, а? На сестраң ба? Тойға келдің ғой, а? А, души бір билеп. Қайсың жақсы ойнайсың, соған қымбат сыйлық. Құдаша, абырайды қалдан берме. Қожелі ма? Ауа. Қожелі сен? Өрнек. Өрнек против Қожелі, шапалақ. Кел, Қожелінің абырайы. Құдаша, өзім болсам. Өрнек, сен мынан кішкентай болғанына қарама. Кішкентай шайнек тез қайнайды дейді. Ал, Құдаша, әруақ Құдай жар болсын. Зелый. Кім еді атың? Атабек. Атабек пен Құдаша бір би болады. 30 секунд. 30 секундта бар жоқты көрсетесің. Только нормальный музыка. Қандай болсын? Зарубежный. Зарубежный, нормальный ғой. Кеттік ал. Досы против Құдаша. Маэстро! И шығар! Опа! Құдаша қалма! Оп! Өрнекке поддержка! Оп! Атабек, давай! Құдаша, давай! Құдаша, давай! Молодцы! Құдаша, давай! Рахмет, рахмет, не істеп атсың, Құдай-ай. Атабек, мә, отыра бер, суретіңді алып кет. Құдаша, ұшы, молодцы. Осы сияқты бір, та бір екі қыз бар ма? Сенің абырайың үшін тұрсатын, кім бар? Жұлдыз. Андай, чувствуй позитивный. Кім? Жұлдыз. Жұлдыз деген кім? Кеші, билеп. Кел, Құдаша, нәрі. Опа, Жұлдыз. Жұлдыз, молодцы. Үшіншісі. Сарбынас. Сарбынас деген қыз бар ма? Кел, бейлі, бейлі. Бейсі айтыңе, ол қыз. Ол қыз. Молодцы, Сарбынас. Рахмет. Красавец, болды, болды. Пісімілі, пісімілі деп жібер. Кел, мына жерге. На, үш қызға қарсы шығатын, үш досың бар ма? Аға, кедергі. Білем, білем, аға. Өзім, өзім білем ғой. Құдай атауы ба. Үш жігіт шақыр жандай, позитивіне, жақсы ойнайтын, жұлқынып тұрған. Достарыңнан кім? Рафат ба, Рафат. Рафат дейді, Рафат деген кім? Рафат, давай, зажигай! Опа! Рафат! Рафат бар ма? Жібер Рафатты! Рахмет! Алла берді бар? Кім? Алла берді. Алла берді! Алла берді, давай! Рафат, сен ба? Ой, красавчик! Сен жақсы ойнайды деп отыр ғой. А? Ойнай аласың ба? Ой, міне, Алла берді. Досың үшін до конца айыра. Рафат, нормальный ма?
Ойнайсың ба? Жоқ, Рафат ойнай алмайтын болсаң, басқа жігіт шақырамыз да. Замен болсын, Рафат ойнай алмайын деп тұр ғой. Кім бар? Андай ішпейтін, ішсе қуатын жігіттер. Мансур бар. Мансур! Давай, зажигай, Мансур! Эй! Мансур! Эй! Салам! Маған қарай биткен несің? Мен еркек болып жынды. Үшіншісі? Бердақ. Бердақ дейді, Бердақ. О, давай, Бердақ! Красавчик, давай, Бердақ! Жібер! Молодец! Осындай актерский барлық жігіттер ол. Айратта өзі. Молодец. Так, үшеуге үшеу, би жарыс, кім күшті деген? Қыздар, жеңіп атса, қыздарға шапалақ ұрамыз. Ағайын, сіздер судья боласыздар. Жігіттер жақсы ойнап атса, жігіттерге ат души шапалақ ұрамыз. Кім жеңеді, халық шешеді. 30 секунд уақыт, би жарыс. Бердақ, сделай, саған сенеміз, жүр. Бердақ, қайсымен ойнайсың? Үшеуінің ішінен таңдап алшы. Любой біреуін, айт. Үшеуімен бар. Біреуін. Абидетің зверген бар ғой. Үшеуімен дейді ғой. Бердақ, біреуі. Қара көйлек, жасыл көйлек, кішкентай қыз. Көк көйлек. Көк көйлек деді ғой. Ана екеу тақияңа тар келе ма? Жүр, көк көйлек деп атыр. Бердақ, вкусың нормальный екен. Атың кім? Жұлдыз. Жұлдыз против Бердақ. 30 секунд Жұлдыз. Жақсылап ойна, абырайды қолдан берме. Қалып баратсаң, туфли шешіп лақтырмаңдай. Бердақ, әруақ құдай жар болсын. Досың үшін. Досың ба, кім боласың? Группаласы, театр әнінде оқыған. Группаластар бар ма? Ал, группаның абырайы. Бердақ, зелый. Группаласың ба? Сенесің ба? Сенем ба? Құдашаға сенесің ба? Сенемін. Көрейік ал, кім жеңеді? Жұлдыз саған сеніп атыр. Бар жоқ, жібер, 30 секунд. Қалып баратсаң, шашты айналдыр, лақтыр. Кеттік ал, Бердақ, маэстро! Эй! Эй! Молодец! Жұлдыз қалма! И! Шапалақ поддержка! Опа, Бердақ! И! Эй! Кетті, Бердақ! И! И! Ала, жер! Образға кіріп, красавчик. Бердақ қалай ойнап атыр? Жұлдыз! Негіз честный болсын да, көрініп тұрған ана. Пупсик жақсы ойнап атыр. Бердақ! Жұлдыз! Қыздың жолы жіңішке, жігіттің жолы қотыр-қотыр дей ма? Теңге тең, побеждает дружба. Сен өзіңше өлтірдің деп тұрсың ба? Мынау жақсы ойнады негізі менімше. Теңге тең, тұра беріңіздер. Екінші, кел, сен көйлегің ананкіне қарағанда качественный да? Атың кім? Сарбыназ. Сарбыназ Құдаша против. Кел, біреу. Атың кім, Мансур? Мансур. Мансур Сарбыназ. Қандай музыка? Хо! Сондай музыка бар ма? Бола ма? Тілеп ал. Былай. Әй, бол, бісміле, бісміле де, құдай. Ал, маэстро, нормаль музыка жіберші.
Эй! Мансур! Давай! Кудаша қалма! И! Мансур, давай! Кудай-ай, Мансур! Шмир! И! Шап! Слипей! Опа, Мансур! Шайна! И! Кетті! Опа! Молодцы. Сен ауыратын болсаң ауырам деп айтпайсың ба? Елестірмейсіздер, кеше карантиннің уақытында екі вакцина ізіне алып осындай қолды на болады. Мансур! Хейчан. Кім еді? Сарғынас! Тұрды. Мансур! Сарғынас! Кім жеңді? Кім? Мен да, мен да. Қыздың жолы жоңышқа. Жеңішке. Жеңішке ме де? Оның жолы қотыр. Жоңышқа деп бадып айтып қой. Сарғынас! Мансур! Ей, жаным, побеждайт Мансур! Дай ми. Ренжіме, это жизнь. Тұра бер. Просто ана бар ғо, ауыра деген да шама. Кеші, кішкентай қыз. Кішкентай қыз против. Мансур, тұра бер, жыбырламай. Ән жерге тұршы бір. Тойың біткесін бір шоман ай жақта бір жақсы тәуіп бар. Ойбай. Екеуіне қарап қойыңыздаршы. Біреу тоқшыл, біреу жоқшыл сияқты айтыр. Атың кім еді? Алла берді. Алла берді. Гүлназ. Гүлназ. Кішкентай қыз, абайлаш. Ема? Әсі, жай-жай. Ана үркітіп алма, анау сияқты. Алла берді. Үйленгенсің ба? Красавчик, бақытты бол. Ал, жақсылап, билеші. Маэстро, Алла бердіге поддержка. И кетті. Копия, копия. Қалма, Құдаша. Опа! Мынаны қара. И! Копия, копия, и дальше. Құдаша, давай! Копия, копия. Алла бердіге поддержка бар ма? Құдаша! Алик, давай, Алик! Мен қыз болғанда сенің семьяңды ажыратып жіберетін. Алик қалай ойнап жатыр? Ей, красавчик. Мен сынып қалдым. Құдаша? Гүлназ. Гүлназ! Алик! Құдаша! Кім жеңді? Алла берді. Өз айтады. Екеуі біз жеңді. Кім жеңді? Екеуі де тең болып қалды. Екеуі. Кім жеңді дейді? Алла берді отты. Әй, осы бастан бір семьясы, бір сөйлен. Кім жеңді? Гүлназ. Гүлназ. Алла берді.
екеуі де тең деші. Кім жеңді? Гүлназ. Ей, екеуі де тең. Гүлназ. Кім? Алла берді. Побеждает дружба. Теңге тең негіз халық көріп тұр, бірақ Алла берді сен жақсы ойнадың. Насызға тұрбаш, мен қасыма кел. Кім? Кім? Ауру. Тұршы нерді. Бергел. Тұршы. Кел, Мансур. Бердақ, кеші. Үш қыз, мына жерге тұр. Араңыздан бәрі бірінші орынды анықтау керек. Бірінші орынға не береміз? Бірінші орын береміз, ей. Подаркін қарап тұр ғой. Бірінші орынға бірінші орын береміз. Екінші орынға екінші орын. Үшінші орынға не береміз? Үшінші орын. Не деген ақылды мына қыз бар. Білімді. Үшінші орынға үшінші орын береміз. Қыздар, жігіттер, өтірік істеу жоқ. Логикалық ойын болады. Мен отырғызып қойып, ананы әкел, мынаны әкел демей-ақ қояйын. Тұрған жерде логикалық ойын, логистика. Қазір, ей, маге, бірден бастап саналасыздар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12 дейін. 1 мен 12 санның арасында 3-тік сан бар. Бердақ, Алик, 3, 6, 9, 12 деген санның орнына мен ақылдымын деп кетес. Игра называется мен ақылды. Мысалға, 1, 2, мен ақылды. 4, 5, мен ақылды. 7, 8, мен ақылды. 10, 11, мен ақылды. Қайттан бірден бастаймыз. 3, 6, 9, 12-ні ваше айтпайсыздар. Мен ақылдымын деп кетес. Ағайын туыстар, дүние жүз бойынша сұрап жатыр. Кім ақылды? Еркек па, әйел ма? Мен сұрайыншы, еркек ақылды дегендер шапала құрсын! О, әйел ақылды дегендер! Ойбай, уже сұрап жатыр. Сол еркектердің намысына үшеуін. Сіздер әйел қыздар аналарыңыздың намысы үшін. Түсінікті болды ғой, 3, 6, 9, 12 орнына мен ақылды. Кетті ал. 1, 2, мен ақылды. 4, 5, мен ақылды. 7, мен ақылды. 8, ғой, Алик! Тұра бер, тұра бер, тұра бер. Бұл тек репетиция. Түсінікті болды ма? 3, 6, 9, 12. Бердақ, саған сенеміз. Мұнай үйі қуайын деп тұр қазір, шайын деп тұр ғой. Ал, енді шашлықтегідей болып тұрайықшы. Ет май, ет май болып. Мына жер май май болып қалды. Бір қыз, бір бала. Ал, енді бір сыққа. Мына сықты басқан қы. Құмырсқа, ма, масасы, соны. Кетті ал. Енді шатасқан ойыннан кетеді. Мен алжастырам, алданбаңдар. Логикаға жақсылап сенеміз. Кетті. Бір. Екі. Мен ақылды. Мен ақылды. Жаным, жаным. Подарки берші. Подарки берші. Сен де жетірсін. Досың тойын көтеріп атсын. Молодцы. Мына жер май-май болып қалды, Бердақ. Ортасына тұр. Кетті. Бір. Екі. Мен ақылды. Төрт. Бес. Алты. Алик, не болды? Айттым ғой, мына екеуі қуып тұр деп. Давай, кел. Үш қыз, бір жігіт. Аруақ құдай жар болсын, өзім болсам. Кет. Бір, екі. Мен ақыл. Төрт. Бес. Мен ақыл. Алты. Алты, до свидания. Кел. Саған шанс беріп жатырмын, байқап отырсың ба? Давай, бір де. Бір. Екі. Мен ақыл. Үш. Мен алдастыра беремін жынды. Біздер ақылдымыз. Шабалақ, еркектер ақылды. Қадар кібер. Әй, ол емес. Өзің туысқанның қымбатын тыға береді екен мынау. Мә, мынаны бер. Жа, балаға бердің ба? Мысалы? Жа, ұзын бала. Берсейші. Кім? Атың кім еді? Мансур! Где ты? Әй, жан бауырым. Кеші. Сен де жетірсің мынау тойдан тобықпай. Әй, жа. Сау болшы. Әйелі бар ма? Ал, Бердақ, үйленгенсің ба? Иә. А сен асырыны жоқ айтып. Бір-бірімізге қарап тұрамыз. Смотрим друг друг. Так, фейс на фейс, спорттағыдай көзбен көз атысу. Кім көзін жұмады, кім күледі, сол ұтылады. Еркектің намысы, көзің жұмба. Дайындал, дайындал. Су ішу аласың ба? Кел. Жақын тұр. Сен қолын түсірші, бір жұма намазы тұрған сияқты екенсің. Қорқпа, мынау денесі болғанына қарама. Кім күледі, кім көзін жұмады, сол ұтылады. Так, досы против құдаша. Фейс на фейс, еркек ақылды, әйел ақылды, көреміз. Күлме, сен күлсің, көзің жұмылып қалады екен. Бір, екі, үш. Сенің мөлдір көздерің, еркелеп бір күлгенің, жаныма қолдың. Only you.
Рахмет. Сен әйелің бар емес па? Сон шақырғаң не? Қыз бала өтірікке жұмасасың болады ғой, ә? Ондай мұрның ұстай бермеші, лам шығып кетер, пук деп. Так, честно болсын, тиісті жауап береміз. Бірге бірді қоссаң неше? Екі. Екі, екі. Төрт. Төрт, төрт. Сегіз. Сегіз, сегіз. Он алты. Он алты, он алты. Отыз екі. Отыз екі, отыз екі. Алпыс төрт. Алпыс төрт, алпыс төрт. Бір. Бір жүгіма. Бір. Екі. Үш. Бір жүз жиырма дейді. Алпыс екі, алпыс екі. Неше? Бір жиырма дейді. Побеждайте, еркектер! Шапалақ! Ердак, красавчик! Бірінші орынға өз қолыңмен шапалап. Берді, Алла разы болсын, досың тойын көтеріп атсын. Мына подарқын мына қызға берші. Шапалап бар ма? Еркектер, поддержка! Рахмет. Еркектер ақылды бола берсінші, ә? Мына Алик досың алдыма подарка. Алик! Алик! Алла берді! Қайда жүрсің айналайын сен, ә? Әй, Құдай берді! Кел, мына әйелім, ә? Келші, Құдай. Мына күйеу. Күйеуің жақсы ойнады негізі. Үйде де сондай ма? Сөйлей ма анау өзі? Тойға жұғысты болсын, жақсы ниет. Ал екеуің бір суретке түсіп қойыңыздаршы, кел. Той көтерген қыз жігіттерге шапалақ болсын. Нұржан мен Саяттың тойын көтеріп атқан қыз жігіттер. Ал әрі қарай бір сағат дискотека ат души ойнайсыздар. Ортада тос болмайды, сондықтан ортада бір сағат дискотека болады, ағайын туыстар. Ал жас шуайлар, бақытты болыңыздар. Қолынан ұсташы. Ердак, красавчик, сен де шаңырағың той болсын. Құдаша, ұшы, молодцы, жақсы ойнадың. Кел, ортада махаббат вальсы, жай таныс, бойдақ қыздарға шанс болады. Одан кейін бір сағат дискотека болады, Нұржан. Одан кейін шай ішесің, ол шайды үйіңе барып ішесің. Қашан? Ой, ертең бересіздер, ба? Әкел, подарка бар ма? Антракт уақытында табыстаймыз. Келін күйеу вальсы, жай таныс, бойдақтарға шанс. Аман, бағана өлең бар ма? Махаббат вальсы. Вальстен кейін құдашалар, жас Қызыл гүлің болсаң,
Сенсіз күнің болам. Шуақты күн болсаң, тынышты рен болам. Жанымда бол. Нұржан Саятхан, бақыты болыңыздар. Жанымда бір болсаң, жарық нұрың болам. Түгілген нұры болсаң, қызыл гүлің болам. Көргілген гүл болсаң, желсіз күнің болам. Жанымда бол. Жаш өлі вақты болыңыздар. Шапала қошеметтеріңіз. Нұржан Саятхан, орындарыңызға тұрып алайық. Ортада сыйлықтарын алып келген қонақтарыңыз бар. Ағайын, ортада тос болмайды, сондықтан сыйлықтарыңызды антракт уақытында табыстап, естелікке, суретке түсіп қоямыз. Құдашалардың әкелген сый сияпаттары, алтын алқалары. Қыздың жеңгелері, апалары, сіңлілері, сыйлықтарыңызды табыстауға рұқсат етеміз. Ортада бір сағат дискотека, самый лучший зажигательный песни, только для вас, играет диджей Аман. Эй! Қалеушілер болса баршаңыз ордағы ойын зауқларыңызға бір сағатқа дискотека. Қожелі қаласынан келіп атқан құдаша құдабалдардың құрметтері үшін. Құрметті сізге тойғырамызда Нұржанның жезе ажапалардың атынан жезесі Амантай ажапасы Ажар ажыпасын құрметлеріне бақпа. Және де тойғынамызда Нұржанның үнісі Жандарбек бүгінгі тойларымен құтықлайды құрметлеріне ешқамыларымызда. Саятханның туысқанларына келген сый сияпаттары қабыл аламыз. Кір машина. Сериалдың машина. Құдарша құдамалдарымыздың сауғылары. Сүйген аруын қызыл раушан. Күлін әсем раушан. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан. Бақытқа сені бағарым қызым болсаң. Өзіңе арайын. Қойғанымыз мималары Нұржанның жинсе жыпалардың атынан алқалар. Жинсе жыпалар бүгін сөйлерімен құтықлайды. Амантай Ашады атынан Нұржанның інісі Жандарбек інісі құтықлайды алқалар. Жандарбек інісі ешамын. Сөйлерімен рекурсы сұраулар бойынша. Бәрі шет ойын бейбаларын ойын сауқыларымыз қамырат етеміз алқалар. Сөйлерімен рекурсы сөйлер. Баста тұрмас аяулы жастығым ай. Қызыл раушан қол бұрған сенсің бағым. Сенсің, сенші жаным. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан. Бақытқа сені бағарым қызым болсаң. Өзіңе арайым. Бағым деп қараймын. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан. Қанлардай болған көз жазып жүзім далсам. Нәк нәзік бұралғын. Өзің сұң күлерман. Және де арқыған сойғырамыз миманы Аманбайдың шаңырақ атларынан қосыларымыз. Және де қайраттың күлесі Аман келді құлықлайды. Сойғырамыз Аманбайдың шаңырақ атларынан қосыларымыз. Және де қайраттың күлесі Аман келді бөлесі атына. Қайраттың күлесі Аман келді ешамыз. Сойғырамыз миманы Аманбайдың атына қосыларымыз. Сұраулар бойынша қосыларымыз.
талмас екен қадірлім, сезіміме таласын. Емдейтін сен деп жүрсем, жүрегімнің жарасын. Ай-ай, біз қайда барасың? Ай-ай, өзім қадірлім, ақ жүзіңді сағындым. Бұл жалғанда мен сенің айнымайдың бағыңмын. Жанарыңнан айналдым, дәл өзіңдей бағыңдан. Ай-ай, өзім қадірлім, ақ жүзіңді сағындым. Бұл жалғанда мен сенің айнымайдың бағыңмын. Жанарыңнан айналдым, дәл өзіңдей бағыңдан. Ардақтайтын алашым, аямайтын бағасын. Үй болайық екеуміз бағындырғандар ашын. Атанам жол қылсын, екі ауылдың арасын. Келін болар деп жүрсем, мақтан кетер анашым. Аягөз қайда барасын? Аягөзім қадірлім, ақ жүзіңді сағындым. Бұл жалғанда мен сенің айнымайдың бағыңмын. Жанарыңнан айналдым, дәл өзіңдей бағылдың. Дәл өзіңдей бағылдың. Жәр арқыға сасарымын жезе жапалардың атынан Нұрлан Жазираның атана бақыр. Жезе жапалардың атынан Нұрлан Жазира бүгінгі тойлар менен құтлайды әзер. Жезе жапалар ешамыз. Жапалардың атынан Нұрлан Жазираның атына бақыма. Жәр арқы асасарымыз, сойқырамызда қожелші құдағдағайларымыз Алла Мұрат Замираның атынан Меңлібайдың атынан марқыма. Сойқырамызда қожелші құдағдағайларымыз Алла Мұрат Замира Меңлібайдың атынан марқыма. Барше қожелші құдағдағайларымыздың атынан Алла Мұрат Замира Меңлібайдың атына барқа. Жарасады мақтану, арманым өзіңменен бақтабу, тәттару, айдесінде аттану. Айға да барам ей, жұлдыздай жанам ей, күндесен күн болсаң, қасында қалам ей, қайтсем де қайтсем де өзіңмен. Make
Ахмадияда Нуржанның жырасы Ғабитсен құрметен Ахмад Ғабит Нилуфарсың атынан сұрылар бүйінші Ғабит Нилуфар бүгін сөйлерме құқлайды Ахмад Нуржанның жыражында сұрбығырда сары Ғабит Нилуфарсың атынан Күйім әсем Раушан Жанымды менің жаулаған қызыл Раушан Бақытқа сені бағарым қызым болсаң Өзіңе арайдым Бағым деп қараймын Жанымды менің жаулаған қызыл Раушан Қанардай болған көз жазып жүзім қалсам Нәп-нәсіп бұралғым Өзіңсің күл арман Тойғырамаңыз мимана, Құрып Болас, әнісі Азаматың атына бар бұл. Қызыл Раушан қол бұрын. Азамат ержаңыз. Сенсің, сенші жаным. Азамат Аматыр құқайды. Тойғырамыңыздан ұржаның жұрасы ғабит, Нелуфатың атына. Өзіңе арайын, бағым деп қараймын. Жаулаған қызыл раушан Қанардай болған көз жазып жүзім қалсам Нәп-нәсіп бұралғын Өзіңсің күл арман Және де арқы асасарымыз, ойқырамызда дайысы Аяп Бергеннің атынан болады мақымат. Аяп Берген дайысының атынан мақымат. Және де Азамат Таматы бүгінгі тойларымы құқылайды. Аза ешамыз. Дайысы Аяп Бергеннің атынан мақымат. Және де ойқырамызда Азамат жұрасын атынан. Хай-яй-яй-хай-я, сырларынан кет ағажия. Дайысы Аяп Бергеннің атынан мақымат. Дайылардың атынан Айбек дайысының атынан мақымат. Айбек дайысы құқылайды. Тамаша біздің ностальгия. Қайда сол тәтті кездер ай. 93-тен 94, 95-те өскендер. 96-7-ні бастарының кешкендер. Ойғырамызда дайыс Айбек сен атынан мақымат. Азамат Тамада ешамыз. Айбексің атынан мақымат, Айбек дайысы құқылайды. 93-тен 94, 95-те өскендер, 96-7-ні бастарынан кешкендер, 98-9-да соларын кескендер, сол бір жақтар қайда. Күстіні асықты, кешка сега ойлайтын, фия-фия периза, витаминге тоймайтын, сүйттеп тұр арманға жетудігі ойлайтын, Және де ақырған сойқырамыз мималары Сержан Айшолпанның атына. Ойқырамыз мималары Сержан Айшолпанның құрметтеріне сұралады бөлші әсер. Дөлі ағалар екласы бар қуат. Сержан Айшолпан құлықлайды ойқырамыз мималары. Әттең сүйген жүректен обалай, обалай, обалай. Жаудандаған баладай, жалындаған жанарай, жүрегімді кеттің жаралай, жаралай, жаралай.
ай, мұңқы болып парадай. Әттен сүйген жүректен обалай, обалай, обалай. Тамаша, бүгін менің көңіл күйім тамаша. Тұр бойыңа сенің дейін жараса. Кел қарындас, кел билейік оңаша. Байқынамыңыз мейманы Сержан Айшолпанның қасына бақыма. Тұр бойыңа сенің бейін жараса. Кел қарындас, кел билейік оңаша. Оңаша, бүгін менің көңіл күйім, әй, тамаша. Жәнің арқы астастарымызды бәрінші 2003-лердің атынан Мұқтардың атынан бақымат. Қойғырамызды Мұқтардың атынан қостарымыз бәрінші 2003-лердің атынан. Сұраулар бойынша. Ойғынамызды бәрші бәрші 2003-лердің атынан Мұқтардың атынан бақы асыр олар бенші. Жәнеді арқы астастарымыз өмедеді тойқырамыз мейманы Дайылардың асыран Оралбай Зинаның атарынан
Kasına varqa. Qazaqstanda bu qız oylar menin JZS Amantay aşıbası aşar qutluqla idi varqa. Görsümde talayda azarın araylı əmirim jürmege. Qazaqstandan JZS aşıbaları Amantay JZS aşar aşıbası bu qız oylar menin qutluqla idi varqa. JZS aşıbaları vətənin. Azamat zamada yaşamaz. Жүрегім айықсын, сезімді бағала, сен маған лайықсың, басқаға қарама, аққудан алмайсың, көңілім толама, гүл берсем алмайсың, осылай болама. Жүрегім айықсын, сезімді бағала, сен маған лайықсың, басқаға қарама, аққудан алмайсың, көңілім толама, гүл берсем алмайсың, осылай болама. Жүрегім айықсын, сезімді осылай болама. Және дарқына ақсығы қынамыз мималары Уәли Тұрсынайдың атларынан қосыларыңыз бар қуансыр олары бөйінші. Қойқынамыз мималары Уәли Тұрсынайдың атынан әзір қосыларыңыз. Сойлары бар ек қосын. Сұр олары бөйінші. Сәнесің осы бір бойдың сен үшін құрдашамыд не болдым. Қойқынамыз мималары Уәли Тұрсынайдың атларынан әзір. Жоқ деме көріктің сүйіктің десе. Жайғана сөйле, жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле. Әңгіме салсам үйдіп-бүйдіп маған кейде. Жұлтыр көйле, жарасы бүстіңе құташам ұшты. Жайғана сөйле, жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле. Әңгіме салсам үйдіп-бүйдіп маған кейде. Қойқырамыз миманы Уәли Тұрсынайдың жаңарғатынан сұраулары бөйінші әзір. Уәли Тұрсынайдың атанам арқыма тойлары бар екіз. Сөзімнің қысқасы әсі бәлюблю, если ты хочешь, сақина куплю, сақина куплю. Құдаша оңаша сөзім қасаған, сүйемін өзіңді құлақ салмаған, сен шымаған. Жайғана сөйле, жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле. Әңгіме салсам үйдіп-бүйдіп маған кейде. Жұлтыр көйле, жарасы бүстіңе құташам ұшты. Жайғана сөйле, жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле. Әңгіме салсам үйдіп-бүйдіп маған кейде. Және де ақырат қойқырамызда Ламұраттың балдыслары Айбек балдысың атына бақу азыр олары бөлінші. Айбек балдысы құлайды. Қойқырамызда Ламұраттың бәрші балдысларының атына Айбек балдысың атына бақу ақ. Аллам Мұраттың балдысы Айбексің атына бақуат. Айбек балдысы бүгінгі тойларымен құттықтайды. Сұраулары бойынша бақуат жастар бап қосыларымызда. Thank you.
Алла Мұраттың балдысы Айбек сен асына бақу Аты Айбек бүгінгі тойларымен құттықтайды балдысы Алла Мұраттың балдысы Айбек балдысын атына бақу Тойғырамыз мимана жұрасы Азамат Тамаданың атына бақыма достарымыз. Жұрасы Азамат Тамада бүгінгі тойларымен құттықтайын бақыма Азамат Тамаданың атына. Сұраулары бойынша бақуат қосылар. Ойқырамыз мималары зиздегдің құрметті Невақу Адасан Ой Мұрзаевтен атынан Бақар Қылашбаевтен құрметті Невшамыз Баға Ешамыз Және де ақыл сазарымыз Қазақстандағы жезде жапалары
Жан Гүлбай, Аман Гүлдің жаңырық атларына мақымат қосыларымыз. Ойғырамызда бүгінгі тойлар менен жасарымызды Қазақстандағы жезе ажыпасы Жан Гүлбай, Аман Гүл құтлықлайды. Жан Гүлбай, Аман Гүлдің атынан, Аман Гүлдің атынан не жамыз. Санда жетпіс екенсің, сен өзгелерден бөтенсің. Шектерге теңе алмаймын, сен тек менімен елдейсің. Толқын-толқын шаштар, елген қара қастар қабағында. Қазақстаннан жезе жыпасы Жан Гүлбай, Аман Гүл бүгінгі тойларымен құттықтайды. Жан Гүлбай, Аман Гүлдің атынан. Толқын-толқын шаштар, елген қара қастар қабағында. Айым Гүл дейді арқыма сарулары бойынша. Қазақстаннан жезе жыпасы Жан Гүлбай, Айым Гүлдің атынан. Және де арқымат Қазақстаннан Нұржанның бәрші дайылары бөлілері бүгінгі тойларымен құттықтайды. Қазақстанда мималарымыз дайылары бөлілерінің атынан Нұржанның. Сонда сенің махаббаттың болуға материалдық жағдайым келмейме. Ойқырамызда Нұржанның Қазақстаннан бәрші дайы бөлілерінің атынан мақыға сұрулар бойынша. Деген бай адам болғаным жетпейді ме саған бай. Естейдім ме байдың қызды байғанна. Мен жердемін сені көңіл айрама. Қарапайым отбасында ер жеткен шаруаның баласынан жайғанна. Ағарманна айдам дейік айдамна. Бақытыңды байлық үшін байлама. Мен ауылда тұрғым келеді өзіңмен. Ал сенің ше қалағаның қайғала. Қазақстаннан елім ақылған Нұржанды бүгін тойларымен құттықтайды. Барыши дайы бөлілерінің атынан Қазақстаннан. Ал сенің ше қалағаның қайғала. Мен ауылда торғым келеді өзіңмен. Ал сенің ше қалағаның қайғала. Айтанна!
Sene Dalkot, Jurası Azamat, Tamadan'ın adına bak bak. Jurası Azamat, Tamadan'ın adına bak bak. Тизерик,
Надо бы по-быстрому отправить визоры. Полный фильм хотим по телевизору. Мало было нам, не хватило тизера. Расписанные планы на стикерах, не презирай. Гризли замацкие, рваные под сигарет. Суровые гризли купили конфет. Забыли сентимент, притупили логику. В кармане только пять, на ход ноги. Мы с тобой не просто куча биологии. Мы с тобой довольны, веки под свинцом, без паники. Если углубляться, то помимо анатомии, сегодня познакомились с ботаникой. Жене дағын дойсы Махмуд Сенатаны вақуат. Құдаларының құрметіне дейді вақуат. Дойсы Махмуд Сенатаны бәршік доларының құрметіне вақуат. Сұрылар бүйінші, яқшы сазарыңыздан әзе вақуат. Сұрылар бүйінші, дойсы Махмуд Сенатаны бәршік доларының құрметіне вақуат. Құйғырамызда бәрші дайынаның атынан Махмуд дайысың атынан бәрші құдалардың құрметлеріне дейді барқыма. Құйқырымыз әзел жұмақ лашығыстарымыз жұраса замат таматаның атына. I'ma get you drunk, get you love drunk off my hump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump. My hump, my hump, my hump, my lovely little lumps. Check it out. My hump, my hump, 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 hump. Каждый день праздник, каждый день фестиваль. Каждый из нас тут хоть немного царь. Жрался сама, тамадана, дрова. Когда мы гуляем, то гуляем жестко. Мы поднимаем стаканы за всю страну. Мы поднимаем клубную всю целину. Кто устал, тот и слабак, остановиться никак. Hey, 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 hey. Давай жги кабак. День и
get old school sound of the new shit. Набирает веси, а пока жду перелеты, клипы, треки, шмотки для своего народа, для своего народа. Я не слежу за канонами моды, меня не любят, ты особой погоды не делаешь критика или же лавры, не тупо по барабану. Ағада сиренді тойқырамызды Қазақстандағы дайысы Ұлығбек дайысын құрметлеріне сұраулар бөйінші Ешіс азарымыз дауымет едесен ақуан сұраулар бөйінші қосыларымыз Қазақстандағы дайысы Ұлығбек дайысын атардан әзер қосыларымыз сұраулар бөйінші Қазақстандағы дайысы
Ұсаннан дайынсы Ұлықбек бүгінгі тойлар менен құтылып атыр арқымар. Дайынсы Ұлықбек театрынан Қазақстаннан. Құрметіңе асқаған жан дүние мезілі, иесіне бастаған ойна билен ағашыларым. Ай, анашымның бауыры, жанашыр дос қауымы, жана кемнің сауығы, күйі болған ауылы, жігіттіктің дәуірі, мезгілімнің мамыры, дарашынарым, нағашыларым, ей, дарашынарым, нағашыларым. Мен таныс бала түніңмен, дүниеңнің түндігі өз қолыңмен түрілген жаса жайнан ағашыларым. Ай, анашымның бауыры, жанашыр дос қауымы, жана кемнің сауығы, күйі болған ауылы, жігіттіктің дәуірі, мезгілімнің мамыры, дарашынарым, нағашыларым, ей, дарашынарым, нағашыларым. Жалғастыра жиенің екі ауылдың арасын, аман болсын ағашыларым. Ай, анашымның бауыры, жанашыр дос қауымы, жана кімнің сауығы, күйі болған ауылы, жігіттіктің дәуірі, мезгілімнің мамыры, дарашынарым, нағашыларым. Ей, анашымның бауыры, жанашыр дос қауымы, жана кімнің сауығы, күйі болған ауылы, мезгілімнің мамыры, дарашынарым, нағашыларым, ей, дарашынарым, нағашыларым. Және арқымат қосыларымызды Қазақстаннан Ізбасар жұрасының атына арқымат. Қазақстаннан бөлесі Ізбасардың атына арқымат. Қазақстаннан бөлесің Ізбасардың атына бақыт, Ізбасар бөлесің атына. Қазақстаннан бөлесің Ізбасар бөлесі бүгінгі тойларымен құтылайды өзі. Тойларымен құтылайды өзі. Сіздер тойқынамызда жұмақ лошығыз барыңыз бәрі шет ой мималарына құрметлен елақ бар.
choosing your battles. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it. But you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh. And if you fall, get up, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa. Cause this is Africa. Tamina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa. This time for Africa. Және де арқаға салсарымыз Қазақстандағы мамасы Айымгүлдің атларынан қосыларын жаңайды. Қазақстандағы мамасы Айымгүлдің атларынан әзер ақуат. Өлі әз ойлар қаласын. Сұраулар бөнші әзер қосыларымыз. Дискотека отырыста тойдарда әуін үністесі жайғана. Жүдімің бұралып айнала. Ах, бәнілінде ойнама. Алаулатын ойна көңіл күй жанын. Бағындырып бей алаңға сиғанын. Тербететін шайқалысы бей бәрін. Рина, рина, риярын. Дуду-дуду көзі-көзі дескен-дескен. Шығыс жақтан жел боп әскен. Сол алаңды тыңдап еліп өскен-өскен. Шығармай еске. Дуду-дуду көзі-көзі дескен-дескен. Шығыс жақтан жел боп әскен. Сол алаңды тыңдап еліп өскен-өскен. Шығармай еске. Тыңдалар, ешіданың ел боп бірге шырқалар. Бұл қадар, бұл қадар. Естігенде жанзарайың ашылар. Ұмытылар шашағаның басылар. Жабырқасын тағы да бір есің ал. Оның арабасы бар. Дуду-дуду көзі-көзі дескен-дескен. Шығы шақтан жел боп әскен. Сола өнді тыңдап еліп өскен-өскен. Шығармай еске. Байқырамызда Қазақстандағы мамасы Айымгүлдің атынан бақуан. Сола өнді тыңдап еліп өскен-өскен. Шығармай еске. Қазақстандағы мамасы Айымгүлдің атынан бақуа. Дуду-дуду көзі-көзі дескен-дескен. Шығыс жақтан жел боп өскен. Сол алаңды тыңдап еліп өскен-өскен. Шығармай еске. Дуду-дуду көзі-көзі дескен-дескен. Шығыс жақтан жел боп өскен. Сол алаңды тыңдап еліп өскен-өскен. Шығармай еске. Және де арқаға салсарымыз Дайысы Махмуттың атынан бақуа салсарымыз. Дайысы Махмут Дайысын атынан әзер. Дайылар яшамыз Махмут Дайысын атынан әзер бақуа. Жолқынып бір бейлейіп жаң шығарып ортадай. Шырқамай дайын, бәрі тұрып бейлесін, бәрі тұрып бейлесін. Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талсада. Жұлқынып бір бейлейік, шаң шығарып ортада. Шаршамай, шаршамай, аяқ қолың талсадай. Жұлқынып бір бейлейік, шаң шығарып ортадай. Қарап тұр
тұрмай ендіше Билеңіздер шаршамай, билеңіздер шаршамай Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талсада Жұлқынып бір билейік, шаң шығарып ортада Шаршамай, шаршамай, аяқ қолың талсадай Жұлқынып бір билейік, шаң шығарып ортадай Дайысы Махмуд ешамыз Махмуд Дайылардың атынан Махмуд ағамыздың құрметіне Махмуд Оп, Махмуд аға ешамыз Қуанышты көңілмен атсыншы тек таңымыз Осы әнге билейік рахаттанып жанымыз Шын достарым қайдасың Көңілдерің жайнасын Шаттанайық бәріміз, шаттанайық бәріміз Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талсада Жұлқынып бір билейік, шаң шығарып ортада Шаршамай, шаршамай, аяқ қолың талсадай Жұлқынып бір билейік, шаң шығарып ортадай Саламат боласыр әздер мақымат енді ұсың мүнен тойқынамызған алған сазарымызды жұмақлайыз. Шақсен тойлады көріскенше сал саламат бол деп қаламыз ақымат. Келін кеулерімізді тойқынамыздан жақсы музикалар қол шапылақлар қошеметі арасында бір ішеміз біргілікте тойқынамыздан шығарып салайық әздерімізді.